Vancung inn ṭha dawtnak ram cu mithiang mi hna inn a si. Annih sin kan um khawhnak hnga vawlei thil kha hlaw cang tuah. Vawlei nih kha a dong tikah a hnuah in nuam A thiangmi an umnak khua van ah ka i din lai. Zungzal in Ka ma ka ti lai. Chung um hna cu Ṭhuatnak Innsungkhat bantuk an si. Inn ṭha chung i um awkah khan phun zakip kha an sawm hna. Vawlei nih kha a dongh tikah a hnuah in nuam A thiangmi an umnak khua van ah kan i din lai. A kan khamtu thihnak hmun le dawtnak bia kha thanter u. Hi rianṭuannak a dih hlanah a dawtnak bia kha zum tuah. thiangmi an umnak khua van ah kan i dil lai. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte tuzaan hi Vaurawng team le hika hin Khuafo khua a simi Reverend Aaron Tawk Al le Camp Victoria in Pu Solomon Thang Ding hika Vaurawng team ah tuzaan ah kan rak ṭhu. Ahopaoh nih thawngpang kan theih dih cangmi kha a si. Tuzaan hi mang zongah kan manh duh lomi, kan ṭihmi thil, ton kan duh lomi thil kan miphun chungah khuafo khuami hna nih an hon ton tikah ahohmanh ngeih a chia lo le a ṭap lo le lung a fak lo kan miphun ningin kan um lo. Tuzaan hi khuafo khuami hna ngaihchiatpinak in program caan hman kan i tim i emergency in mipi sinah thawng kan in thanh hna i mi tampi nih nan rak theih i a tuah mi tampi nih tuzaan ah hika hmunhma ah a rak chuakmi dihlak hi tuzaan ah khuafo khuami hna ngaihchia mi hna innchungkhur khar le hliam a tuarmi hna innchungkhur khar kaltakmi hna innchungkhur khar ṭhutpinak program ah nan i tel kha a si. Khua ah khuafo khua ahohmanh khuami zong khua ah um ngam loin a himnak hmun ah an um caah kan miphun nih kan hman tawn ning ngaihchiatnak kan i hrawmpi ning bantukin caan hman khawhmi kan nei lo. Asinain kan miphun dihlak in tuzaan ah hika vaurawng hmangin kan ngaihchiatnak kan i hrawmhnak langhnak a si. A rak tuzaan ah a rak chuak khomi mipi dihlak nan ngaihchiatnak cio kan ngaihchiatnak cio Bawipa Pathian tu nih kan hnem sehlaw thazaang thar la hna usih law kan tem kan tuarmi chungin kanmah rawhralnak caah si loin kan himnak le kan luatnak caah ṭhawnnak tuah hmang ko hna usih ti hi kan thlacamnak tu si ko seh law ti ka ka saduhthahmi hawi hlan ah ka van chim hmasa. A dammi kan um rih, a nungmi kan um rih. Pathian nih caan ṭha a kan pek rih, ṭuan khawhnak a kan pek rih. Tuzaan caan ah a ra chuakmi dihlak Khuafo khuami hna ngaihchiatnak hrawmpi ding i a ra chuakmi dihlak kutput aa kenmi nan um a si ahcun tuzaan ah hika hin tlawmpal ah Pu, Pu Thawng nih rak kuatnak le kan bank kan kan hmanmi tete kha thanhnak a van tuah lai i cucun GoFundMe zong ah khan pek khawh a si lai caah khan kha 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 Europe ram lei a ummi le Norway a dangdang ah Denmark ti bantuk ummi Australia New Zealand ti bantuk a ummi tete caah khan a ṭhahnem lai ti kha ruah a si caah GoFundMe zong kha kan rak on i JNV zong nih thanhnak a rak tuah lai i tuzaan ah a rak kan zohtu dihlak Bawipa Pathian nih hnangamnak he daihnak he in umpi ko hna seh. Tuzaan ah hika hmunhma a rak ṭhumi kan dihlak zong kan dihlak in Bawipa Pathian nih kan umpi seh law kan program a hramthawk in a dongh tiang Pathian nih kan telpi hram ko seh ti kha hawi hlan ah ka van chim ta. Uh, tuzaan hi thlacam piak dingin Reverend Dr. Hre Kio kan sawm i a van lut khawh deuh rih lo caah a si lai. Hnu deuh ah a luh tik poah ah caan kan hon hmanter ṭhan te lai. Tuzaan hi a bik in ramchung lei update kha kan pu a simi Pu Solomon Thang Ding nih a kan chimpiak te lai. Cun khua lei aiawh in hika hin Reverend Aaron Tawk Al nih khuami dirhmun tete le an ngaihchiatnak le an lungfahnak le hika tuzaan ah mipi a ra chuakmi dihlak khuafo khuami hna ṭhutpi ding ah a rak rami dihlak sinah lunglawmhnak biachimnak le a siaherhmi biachimnak tete zong kha caan kan hon nei te lai. Cuticun kan program kha kan kalpi ning a si lai. Asiahcun voidang tawn ah kan tuah tawn bantukin tu cu biakku nih hla a van kan sakpiak hmasa ta rih lai. Hello, pumui kai lawm. Le atu i ka rak sak dingmi hi thisen au u ti kha salen tuzing caan zong ah ti khuafauh khuami hna topinak le an ngaihchiatnak hnemhnak caah vau ruangah hlasak khawhnak caan ṭha ka van hmuh ve caah khan keimah pumpak hrimhrim zong lawmhnak ka nei. Le thisen au u timi sil a phuahtu hi Siama Ruth Tin Fom si. Bawipa kan ram caah nunnak zeizat dah pek rih a herh lai e. Kan tuar kho lo, kan ruat kho lo Bawipa. Fanu fapa thisen le nun liam zoh ah kan dirpi cang law kan lei ah a ṭang Pathian. Abel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo ve Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko ee. Kan tuar kho lo kan ram hmailei te chin fapar chan ka cuanh zawn ah nun ni cel lo kan zaangfah ko Bawipa thinlung a kuai kan ram hi a rawk lan lai kan siang hrim lo e na za kan chan ko cang mu Abel thisen au nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan ram dam lai ṭhat lai ka cuanh zawn ah lianngan Pathian ka thangṭhat. Siseh zei can a ro rih lai tiin ruahchannak he kan ram ca thlaza ka cam. Bawipa khuakhan hi theihthiam a har hringhran ne. Abel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo ve Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko ee. Abel thisen au nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram leng le val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo ve Bawipa. Nangmah lawng hi kan ning bochan ko ee. Nangmah lawng hi kan nin bochan ko ee. Amen. Kai lawm. Biakku kan i lawm. Kan i lawm tuk. Asiahcun kan caan kan hon peh lai i hawi hlan ah bank phaisa van rawnnak kong he pehtlai in khan information kan van i pe ta hmasa cio lai i zeicahtiah cun mipi kha tu hrawnghrang kha kan bank hmanmi kha kan thlen pah tikah khan a van fiang lomi tete zong kha tampi kan um lai caah khan a bik in khate kha thawngthanhnak kan van tuah ta lai i USA lei pek khawhnak kha Pu Thawng nangmah nih van kan pe ta law cu khawh cun Australia lei cu khawh cun GoFundMe kong ti bantuk tein khan kan van thanh hna lai. Hello, siseh Pu Mawi. Ka van tuah piak. A line ṭha lo. Si. Hello, siseh Pu Mawi ka lawm. Si bank kha tu nizan tiang hrawng kha bank van rawn a van duh ko nain hika kanmah lei chambau ruangah khan a lut kho lomi a tam ngai. Hi a ruahzia rak kan thiam hram ko u. Ka kanmah duh si lo i nan theih bangin bank lei nih uh, security hei ti bantuk dangdang thil te hna um caah khan bank zong kha kan van a thleng lawng pah i atu i nan van atu i kan van tarmi phone number kha a hlan deuh i 443 uh, kha tuzan hi kan tar lo a a ngah ve ko nain a uak ve ko nain kan van tar lo a ruang cu ani kha Dr. Bawi nih aa tlaih deuhmi si i ani hi tlai deuh na hong lut kho te hnga dek maw le a hong lut kho ti lai kan zumh mi makha phone number 443 a hram le i 443 kha kan van tar lo chungin kan van i chiah chung le uh, 251 le 515 na kha pahnih kan tar i hramlei i 251 le 515 kha kan tar i khaka khan nan van kuat mi he rak lut thluahmah ko. Hika hin comment zong kan van tial lai i a rak lut thluahmah ko, a tlamtling lai kan zumh. Zeitum maw i a tlam a tlin lo sual i zahan zan bantuk i nan van kuat ko na i a kir sual si si ahcun kha phone number kan tarmi khan rak kan chawn u law pek khawhnak lam kan van na chimh ṭhiamṭhiam hna lai. Le khati tu khan van si rih selaw atu zong nan van kuat thluahmah ko tu hi tuzan hi a biapi tukmi si. Ngaihchiatnak ah kan i ngaihchiatpi a bikin tu bantuk i tuar fah lio ah hin cun kannih Laimi cu ai ai ṭhutpi mi bulhnak a pemi te a pemi te kan si hna bantukin khua kho bulhnak ah tuarpinak ding caah nan kut nan van sam cio lai zong kan zumh i bank lei cun tlamtling tho lai kan zumh i GoFundMe tu cu ka van thei deuh lo i cen han i maw van than lai dak tlamtling ko lai kan zumh kan bank lei zial lei kha mu tu dia hon lut ma ko timi te kha moi ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Thawng. Ce GoFundMe kong kha van thanh ta law a dang Europe lei le a dang tete ummi caah khan mah khakha a ṭhahnem lai caah khan pek duhmi te an um lai caah khan. Oh, elo siseh, pumawi atu GoFundMe hi atu kanmah live Facebook kan live khin nan zoh si ahcun vaurawng in khan comment ka rak ṭial ko i pin ka rak tuah ko kha GoFundMe link kha mu mah kha mah comment ah ka rak pekmi si ramdang lei US lomi ka dang ramdang lei nih tangka thawn nan duh si ah khan cun mah GoFundMe link chungah khan nan kal lai. GoFundMe link chungah khan nan kal lai i nan lut tikah khan hi, hi nan lut lai i link chung nan lut ah khan share le donate now timi kha nan hmuh ko la. Le donate now kha nan check nan nan hmeh nan hmeh si ahcun dollar zeizat ah dollar zeizat dah nan pek lai timi kha a cuang lai i mah khan nan nan ṭhen hnu ah khan Apple Pay nan nei ahcun Apple Pay in zong ah PayPal nan nei ahcun PayPal in zong ah Google Pay zong ah the credit card le debit card in zong kha a ngah tikah khan nan nanmah card information tu kha nan nan rak ṭheh hnu ah khan cun GoFundMe ah khan tangka a lut ko lai. Mah kha comment pin comment tik rak tuah tikah khan GoFundMe link khi nan hmuh sual lo si ah khan cun kanmah atu live kan thlah lio mi live ah Vaurong page Vaurong account in khan link kha ka rak tial ko i mah kha pin comment ka rak tuah ko i mah link ti ah khan rak lut cio te u law tangka rak thawh cio te u timi kha van chim chih ka duh kai lawm Pu Muai. Kan i lawm ce. Pu Van nangmah lei kap information kha van pe ṭhan ve law. Hello, siselaw. Kan i Australia lei hi a luan ciami khan vaurawng kan bank kha in kan thah piak. Cucu uh, register ṭha te tuah in on kan timh. Register uh, kan tuahmi kha atu tiang hi proof an kan tuah rih lo. I kan zumh ning ahcun tutan zarh ah hin a si lai tiin kan ruah nain a si kho deuh lo i hmaizarh tal ahcun uh, a chuah lai kha kan zumh. Cucaah tu chun ah uh, ngaihchiatnak tuarpinak pek a duhmi uh, nan um a si ahcun uh, text message ka phone number ah si zongah meisingzar si zongah caan van ka kua u law nan min le nan contract kha ṭha tein ka naih dih ko, fel tein ka chiah dih ko i bank kan tuah khawh bak in uh, thawng ka van in thanh hna lai i cu chungah cun lam nai lam hla a ummi nan si zongah bank rawn a duhmi paoh nih nan van rawn te hnga. Cucu uh, kei update bank kong ah khan ka van tuah khawhmi si kanmah santlaih lo ngaingai si kha si selaw Pu Mawi kai lawm e. Mm. Uh, an min tu kha nangmah sinah an rak pek lai te ko. Phaisa an pek lo zong an pek a duhmi paoh nih khan an min kha rak pek in te khan rak cohlan khawh thluahmah ko lai te ko. Si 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 an nan min nan ka pek lai. Cun ka fian chin khawhnak dingah nan khua nan van ka pek lai i cucu bank ka van tuah khawh bak in ka van in kuat thluahmah ko hna lai. Mm, mm, mm. Min le khua le a herh a vei ahcun a si khawh ahcun an phone number zong khin pe chin hna seh law na theih tukmi hna an si lo sual ah maw? Uh, an phone number cu ka theih viar. Eh. Uh, ka, ka theih viar ko. A khiti a ka kuami paoh kha cu ka theih dih ko. Okay. Le an min le na, nan khua te nan ka pek a si ahcun update ka tuah lai i khakhan bank a ngah bak in ka van in kuat colh ko hna lai ti kha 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 si ko kai lawm e. Eh lo kan i lawm Pu Van. Ah Pu Alec bank lei kap information thar pek na kan duhmi um maw? Pu Thawng nih khan zei maw van chim cang i. Oh, sima a chimmi kha ka thei kho lo le sorry si. A van nolh ṭhan ko aw. Tu bak lok van a ṭha ko la ti ruahnak ka nei atu tiang zong keimah sin van kuami cu a lut dih ko cang. Okay, ṭha tuk. Uh, si kan remh cang. Uh, zei ruang ti cun kan bank kha uh, atu ah keimah hi Iowa ka um. Pu Thawng hi Alabama a um, Dr. Bawi hi Maryland a um. Kan i hlat tuk hna kan umnak ai hlat tuk. Cucaah cun uh, phone dangdang in bank pakhat ah khan kan join dih tikah khan security an kan hawl mi si. I tuchun ah khan ka van remh dih cang i a ṭha ko lai ti kha uh, chim ka duh. A ho phone number ko khan nan van kuat khawh ko. Tuzan ah hika kan van tarmi keimah phone in siseh, Pu Thawng phone in siseh, uh, ṭha ko cang lai tiah ruahchannak kan nei. Pakhat khat si sual si kan thanh ṭhan te hna la. Update tu kha cun hnu deuh tuah ding si lai te. Si, update cu hnu deuh ah kan van tuah lai. Asi cun keimah Canada lei kha uh, ka van vei ve ṭhan lai, ka van chim ve ta ṭhan lai. Vancouver peknak kha a hlan ah a cer kha rak pek a si nain atu cu a hon busy deuh caah khan minung an van i thleng kan van thlen i Vancouver paoh nih pek a duhmi paoh nih khan Pi Ngun Sui Iang Susui Ngun Sui Iang Susui sinah pek khawh a si lai. I a email kha iangunsui@gmail.com aa ti lai i Vancouver ummi nih cun nan theih dih ko kha. Amah kha community lei zongah zei bantuk zongah nan bochan tukmi ahopaoh nih kan bochanmi a si. Ngun Sui Iang Susui sinah khan pek khawh si. Cun e-transfer in maw bank in nan i pek khawh lo zongah khan nan min le nan pek zat kha thawng nan rak thanh lai i mah kha kha amah nih hika hin thawng a van kan a van ka thanh ṭhan ve lai i mah kha kha hika hin update ka rak tuah te lai, thawng thanhnak ka rak tuah te ko lai. Vancouver a ummi paohpaoh kha cu Ngun Sui Iang Susui sinah pek khawh si ti kha ka van thanh ta duh i nan community chung zongah khan contact nak tete kha atu khan si khawh chung in thanhnak a van tuah lai i nanmah ca a fawi. A phone number cu 604 441 0016 a si. Kha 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 Vancouver nih peknak si lai. Cun Ottawa khan e-transfer in ka sinah a rak pemi tete kha nan um i Haka lei ah phaisa bank i e-transfer i a van pe kho lomi ca khan Pu Tawk Thang sinah khan nan min zong kha rak chim i cuzat ka thawh ve, ka rak i tel ve tiah chimh i amah sinah pek khawh si. Pu Tawk Thang sin zongah pek khawh si ko, na ca a har deuh ahcun ti kha van thanh ka duh. Cun Kitchener ah a ummi cu PAA lian sinah khan e-transfer in tuah, PAA lian sinah pek khawh si. Cucun hika hin kha bantuk te Pu Tawk Cung sin zongah khan tuzan theng ah phaisa nan ṭheh khawh lo zongah khan Pu Tawk Cung sinah khan nan min le nan pek zat nan chim ahcun mah te kha ka hin a rak ka pek ve lai, ka ṭial lai i mah te khan hika hin thawng thanh khawhnak kha ka tuah khawh ko timi te kha van in thanh chih hna ka duh. Cun designer ti bantuk, Edmonton ti bantuk tete cu Edmonton ah Pu Alvit Ceu kha a um ko. Pu Alvit Ceu sinah khan thawng thanh khawh si, pek khawh si. Direct in keimah sinah nan kuat khawh, e-transfer zong tuah khawh a si. Designer zong ah khan Pu Lian Thawng a um ko. Amah sinah nan pek tawn kha, pek duhmi tete nih khati khan amah nih ca van ka kuat lai i thawngthanhnak ka rak tuah lai i phaisa nan pek tik paoh ah khan a rak ka kuat ṭhan te ko lai ti kha van in thanh ta hna ka duh. Canada ram ah a ummi mipi tu bantuk thil kan ton tikah na thinlung nih a duh i thlacamnak in siseh, na chawva in tel na duh ahcun a tlawm tam ah si loin fanghra fangkul 30 50 te zong a ṭhahnem tukmi a si caah zeizat paoh kha tuzan thaizan caah khan zeitik poah vaurawng nih kan cohlanmi a si ti kha van in thanh chih hna ka duhmi si. Cu vial cu phaisa peknak lei kap ah information kan van i peknak siseh law i update van tuah usih law caan kan van rau rih lai caah khan hi ka hin hawihlan te ah Khuafo lei in Reverend Aaron Tawk Al ka van sawm hmasa ta lai i khuami hna cawlcangh ning le update le thil sining tete, cun tuzan ah mipi hna sinah chim a duhmi tete kha chimnak caan kan van pek ta lai. Cu khawh in cun kan Pu Solomon Thang Ding lei ah sinah caan kan pek than te lai. Reverend Aaron Tawk Al, nangmah caan kan van in pek ta. Pu Mawi, lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzan hi voidang tawn i vaurawng ka ṭhut he khan ka thinlung te khi a van i dang i zeicahtiah kan tonmi nan van kan theihpi tikah khan ngaihchiatnak kan ton lawng si loin zeitluk in dah kan Lai miphun hawi nih nan kan dawt i nan kan siaherh i nan dawtnak thinlung taktak he nan kan chawnhbiakmi kan hmuh tikah thinlung a cawlcang ngaite. Emotion deuh hna in ka rak um sual zong si le nan van ka theihthiam ding zong kha ka van in nawl cia hna. Kan ngaihchiat caan ah a kan hnem i kan thazaang a der caan zongah thazaang thar a kan pe i lungdong ruahchannak kan ngeih lo lio caan zongah ruahchannak ṭha bik a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Atu bantuk thil kan tonmi hi kan hei ruah pah mi khi a si cang ko bu ah ram a buai lio si caah hi bantuk inn le lo kangh le bom thlak le atin harsatnak kan tong te ko la ti khi kan i ruah chih ko bu ah a taktak i kan van ton tikah khin kan rak ruahmi le a taktak ton kha a rak i khat hrimhrim lo. A rak fawi bak lo. I kanmah Laimi tuanbia zongah atu bantuk hi keimah ka theih tawk ah cun a um rih rua lo tiah ka ruah. Voikhat thi i minung pariat hna kan van thih bantuk hin tlik le zam le sizung kip ah chawh le vah le hiti i kan van kalmi hi atu a voikhatnak si rua tiah ka ruah caah hin kan thinlung a van derthawmnak le a kan ngaihchiatnak a van thuh deuhnak zong a si hnga maw ti zong ka van ruat. Zei khom a si ah Pathian nih a kan philh lo, Pathian nih a kan umpi ko. Zeizong vialte hi Pathian program ai tel lo ahcun thil hi a cang khawhmi a si lo caah nihin ni i kan tonmi vialte hna zong hi khuami kan si zongah Lai miphun kan si zongah Bawipa tinhnak a um ko lai ti tu hi hmuh thiam ding zong kha van chim ka duh. Nizan March ni 30 kum thong kum 23 ah aho paoh nih kan van theih dih bantukin kan khuami nih kan van tonmi ngaihchiatnak, harsatnak le muihnak ti ko usih law muihnak chung i kan van luh tikah a hlan ah khua ka ruah tawnmi cu Laimi hi kan thinlung, kan lung ai khat lo, kan lung ai rual lo ti hi an chimmi ka theih pah tawn. Cucu a si tak hnga maw ti zong ka ruah caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw nizan i thil atu bantuk kan van ton tikah zeitluk in dah Laimi kan lung ai rual, zeitluk in dah kan i dawt, zeitluk in dah kan i siaherh ti kha a thar in ka van hmuh ṭhan tikah aw ziah Laimi hi Bawipa nih thimmi kan si taktak ko ṭung. Harsatnak kan ton tikah kan i zuanhnawh hi te ti kha a thar in ka van hmuh tikah ngaihchiatnak sihmanhseh, thihlonak sihmanhseh law ka Lai miphun hawi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ṭhan ka duh. Nihin tuzing zingka kan van thawh ka in atu tiang te kha text message le phone a ka chawn i khata khan thawngpang a ka halmi a dong bak an dong lo. Minung tampi ka chawnh khawh lomi hna zong an um. Ka chawnh khawhmi hna tampi an um lakah ka chawnh khawh lomi hna, text kan kuat manh lomi hna tete zong tampi nan um tikah hika hmun te hin nan kan dawtnak cungah kan i lawm, nan kan siaherhnak cungah kan i lawm, kan in chawnh manh hna lo le text message kan in leh manh hna lo tu cu van kan theithiam te u ti zong kha hika hmun zong hin van chim ṭhan ka duh. Cun atu bantukin tuzan ah Vaurawng team hna zong nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Kanmah Vaurawng team lawng hmanh si loin Lai miphun dihlak nih nan ngaihchiatnak le nan harsatnak kan in hrawmpi hna tiah atu bantukin topinak an van tuahnak cungah hin kan i lawm hringhran. Cun atu ah van chim phuan a si hlan hmanh ah khati tete khan topinak kutput tete le nan van peknak cungah khan kan i lawm ko. Pathian tu nih nan tuahsernak le nan kan dawtnak cungah a let in thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha van chim ṭhan ka duh. Kan khua konglam a tung ning te kha val tein van ter ning law ka aw kha van i thonh deuh rua zei ruang dah si hnga. Facebook ah tampi nan rak hmuh cang ko lai. Cun Vaurawng kan van domh hlan te zong ah khan lang cu an van langhter ko cang nain ai khah ko bu ah makhatte kha zaangfah tein ka van sio ṭhan ta ko lai i hika hmun ah tawi tein van langhter ṭhan ka duh ko. Atu atu tan i kan theih dih bantukin mual a kan liam takmi hi minung pariat an si. Facebook ah cun pahra tina 11 tina kha an rak si nain atu tiang i thawngfiang kan van theih khawhmi cu minung pahra an si. Hika hmun ah hin an min tete zong kha kan van langhter ko i van rel ah khan cun a sauh lai caah khi ti vial hin van lanhtak ko usih law minung pariat nih mual an kan liam tak. Cun hliam a tuarmi hi kan theih tawk ah minung 11 an si. I nizan in thil a can hnu in nihin ni tiang hi ṭha tein kan i pehtlai kho lo, phone line a um lo. Zahan zan khuadoi a it lomi kanmah khua tampi kan um hika Zuat ram ah. Chawnh kan timh hna, kan chawn kho hna lo, pehtlaih kan timh hna, kan pehtlai kho hna lo. I tuzan i kan van langhtermi keimah nih ka van chimmi zong hi a hmaan lomi tete le a tlamtling lomi tete zong kha a tampi lai. Zeicahtiah pehtlaihnak kha a van har deuh caah khan nan van kan theihthiam ding zong kha kan van in nawl ṭhan hna. I hika i ai hliammi minung 11 lak ah hin kan unau a simi Lungzarh Lungzarh khua zong kha an rak i tel ve. Tuzan lei tunai te i thawng kan theih mi cu hi ai, ai hliammi hna hi tlamtling tein sizung an phan kho, tikir sizung an phan kho, ṭha tein an thlop khawh hna ti kha thawng kan theih. I A cheukhat cu an tlam a tling ngai nain upa lei pahnih belte kha an pum hi a kangh in kangh caah zeidah a lawh hnga ti kha thawngpang in kan thanhmi a si. Sihmanhsehlaw cu zong cu Bawipa dawtnak thawngin an ṭha lai tiah zumhnak kan nei. Cun number paruknak pa Bawi Dawt tiah kan van ṭialmi te khi kan van theih ning ahcun a liang hi a tlau ti khan thawng kan theih i amah hi a zual ngai tiah thawng kan theih. A van kan thihtakmi, mual a kan liamtakmi kha nan theih cia a si ko bu ah hika i tihin ka van langhtermi hi nufa, nufa an si. I ka van hrilhfiah ṭhan te lai i cun pa kan timi Van Duh tiah min kan van langhtermi le khika i Pi Len Zi khi mah pahnih le khika i Siang Cung Bik timi an pathum khin dum ah an um ti si. Dum ah an um i makha dum an umnak ah khan bom a hong tlak tikah cuka dum te ahcun an pathum te khan mual an liam ti kha kan theih. Cun hika i Pi Len Zi kam i ruak an van chiahmi te khi Sofia ti si i mah hi Sofia le Khika Sunghlei Cuai le Ngun Dawt Khen kan timi khi hmunkhat ah a um vemi an si. Annih an umnak hi Thantlang CDF nih dawr pakhat an tuah i kanmah khua ah. Mah ahcun Pi Sunghlei Cuai hi dawr hngak a si. A dawr kha a manh ngai tikah a keimah lawng nih ka tei lo tiah tuni cu rak ka bawm ve u law tiah a sawm hna i cuticun an pathum tein cuka dawr an um lio ahcun khatakhan an van mual an van liamnak kha si. An van liamnak le an nih pathum kha charawk um lo tiang in an i ṭhen ṭhek dih. Mah kong te kha kan van langhter ṭhan te lai i hika hmun i kan van hmuhmi hna hi Pu Pu Hmet Lian si rua ka ti ka van palh sual maw? Annih nupa hi an si i anmah zong hi anmah inn te ah tite hin an nupa tein mual a liammi an si. Mak khi cu kan van langhter pah cangmi si ko. Inn, inn hi inn 33 hrawng hi a rawk, cun a kaang, cun biakinn pahnih, Believer Chat le Baptist Chat biakinn zong kha a rawk. Facebook zong kan van hmuh pah cang lai tiah zumhnak ka ngei. I hika an min pawl ka van rel ti lai lo i caan a van lak lai caah inn rawkmi pawl tlawmpal tein ka van langhter ṭhan. Hello. Uto. Arem. Hika hin van lang van langhter ṭhan ka duhmi pakhat ka aw kha van ṭik a van zeitin dah um hnga? Si si ko seh law. An an taksa lak awk tlak lo tiangin a vaivuanmi tiah ka van langhtermi te kha CDF dawr an hngahnak ah Eidin thil lawng zuar si loin datsi zong kha an zuar chih ti si. Makhat datsi kha a pungpung in a chung a um tikah a bom nih a van kah hna tikah bom nih a khen hna i bom hma lawng si lo khan kha datsi kha a puak i a kangh tikah a inn ning khan a kang. I mah a kangh dih tikah phalh awk zong a ṭha lo. Minung zong an um lo tikah zaam le tlik le zaam a si tikah phalh khawh zong a si lo tikah inn a ciam dih hnu lawng ah va hmuh khawhmi kha a si tikah khan annih pathum kha cu khati te khan zeihmanh an taksa an duh zong lak awk um lo khan khan mual an van kan liam takmi kha si. Si ka bia zong a hung sau pah cang i kan van hmuh bantuk khan tuan i ka van langhter bantukin van chim ṭhan ka duhmi cu kan ram buainak ai thok le cangka tein ahopaoh kan lung a fak dih. Kan ngaih a chia dih, kan thin a lin dih. Hi ral hi kan tei hlan lo, kan cawlcang lai tiah ahopaoh nih biachahnak kan ngei dih. Kanmah le kan si khawh tawk tein chimrelnak in siseh, chawva in siseh, caan in siseh, pek ai tim dihmi kan si. Cun a hlei in kannih khua hi Thantlang in menga lawng a si tikah zing fatin ngawt hi kan i chawn. Atu ram a buai hnu hin zing fatin te hi kan i chawn. Ka hei chawnh lengmang mi hna cu kannih khua cu Thantlang kam tuk kan si tikah ralrin deuh cu nan hau ko. Zeicahtiah Kawl ralhrang hi minung thinlung a keng ti lo i minung ruahnak a ngei lomi an si tikah bom an in thlak ko hna lai ti kha ruahnak tampi keimah zong nih ka pek lengmang hna si khawh tawk in. Sihmanhsehlaw ton bal lomi a cang bal lomi a si tikah an daithlan cu si hrimhrim lo, an hna a ngam. Zeicahtiah kan ralkap an um, CDF an um, CNA an um, kan i bochan ko hna tiah kan ralkap hna thawngin an hna a ngam i khatakhan an rak cawlcanghmi kha si. I sihmanhsehlaw cunglei in a si caah mi zeihmanh i khamh awk a ṭhat lo caah atu bantukin thil a canmi kha a si i kan ruah cia ko a si te lai ti kha kan lungthli khin cun kan hei hngalh pah ko bu ah a taktak in a van can tik le kan van ton tikah hin kan nunnak nih a celh hrimhrim lo. Kanmah khua lawng hmanh si loin kan pawngkam Lai miphun hawi dihlak nih nan van kan tuarpi i nan van kan hnemhnak kan hmuh tikah kan thazaang a tlung ṭhan. Kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak, kan mitthli a hul ṭhan i thazaang thar kan la ṭhan. Nihin zongah pakhat pahnih he kan i chawnhmi cu hi tluk tiang tiang kan nunnak a liam cang i kan thisen a liam a luang cangmi hi cu zeiti hmanh in hnulei kir awk kan ṭha ti lo. Cucaah cun a hlan i thazaang kan chuah kan timi hnak hmanh khan tampin kan chuah chinchin lai i hihi hmai ah zeitindah kan fong chinchin khawh lai ti kha ruahnak thinlung tete kan van i pek hna tikah tuni cun kan tha a kan ṭhawnter. Thih hi a phung si ko. Minung kan a chuakmi paohpaoh, nu in a chuakmi paohpaoh, hrinmi a simi paohpaoh, ni ni kha cu kan thi hrimhrim te lai. Kan thih ning belte ai dang lai. Kan thlan hmun zong ai dang men lai. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan ngaih a chia ko, kan thazaang a der ko, kan mitthli a tla ko. Sihmanhsehlaw nihin ni i mual a liammi kan upatmi hna, kan u kan nau kan nu kan pa hna hi miphun caah, ram caah an thisen a luan caah upatnak kan in pek ko hna. Tantakmi chungkhar vialte hna le mitthli a tlami vialte hna harsa ngai in, lungrethei ngai in, lungdong ngai in khua a sami khuami vialte hna zong kan umnak hmun in kan in dirpi hna, thlaza kan in campi hna. Atu ah nu le ngakchia tam deuh cu khuachung hmanh ah um ngam ti loin ramtang ah vakvai in cuticun khua an sak lio si. Cu zong cu miphun hawi hna nih thlacamnak in siseh, biakchawnhnak in siseh, a lam kip in nan kan bawmh ṭhan ding zong kha hika hmun hin kan in sawm ṭhan hna. A donghnak ah atu bantuk in caan kan van hmuhnak cungah kan i lawm tuk hringhran. A kan daw i a kan tawlrel i tu bantukin a kan zohkhenhtu kan miphun hawi vialte Pathian nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh tiin ka bia ka donghter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Pastor Tawk Al na cungah kan i lawm. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte atu i thong thum le zariat thong li deng nih tuzaan ah ṭhutpinak ah nan rak chuak. Chungkhar he kan rel si ahcun minung thong tampi tuzaan ah hin hi ṭhutpinak ah hin kan rak chuak ti khawh kha a si. Kan miphun kan lung i rual ko seh, i daw ko u sih, kanmah le kanmah hi tluk in midang nih an kan thah an kan nawn lio ah kanmah le kanmah hi cu ṭha i bawm in ṭangṭi peng ko hna u sih ti kha van peh ta duhmi van si seh law. Atu cu hika hin Camp Victoria lei in Pu Solomon Thangding ka van sawm lai i amah nih update a herhmi tete a van kan pek ta lai i cuticun caan kan van hmang ta rih lai. Caan Na line ṭha lo Pu Mon. Cu hlan kha ṭha ngai nain. Hello. Hmm. Sia cun hnu deuh hna line ṭha deuh hnga maw kan van kan caan hi kan van kaltak ṭhan lai i a hon ṭhut khawh tik tu ah kan van sawm ṭhan te lai. Asun hika hin kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio kan van sawm lai i tuzaan ah Khuafo khuami hna chungkhar a tuarmi hna le hliam tuarmi ngaihchiami hna in chungkhur khar caah thlacamnak le a siaherhmi Pathian bia in biatawi thazaang peknak caan a van hmang ta lai i ka hin atu cu kan pa kan van sawm lai. Ka pa nangmah nih caan van kan hman piak law. Ei, ka lawm ngai te. Tuzaan ah tuan ah ka hon i tel kho lo i aw ka aw fiang ma tu hi khok khok a tam bang. Na aw fiang lo mi lo. Tha ko ma? Zilo hi hot nih iPhone hi mute van tuah piak ta. Oh. Tang iPhone. Okay. Right, tha men lai. Okay. A tha cang. Ei, a tha tha ka lawm. Tuan ah ka tel kho lo i rak ka ngaithiam ko law. Tunai te i Reverend Aaron Tawk Ale a chimmi zalak ka van theih i ka thinlung ah ka suk tuk. Thih lonak le ralkap nih an kan thah ti bantuk kan theih pah lengmang ko ve sihmanhsehlaw tuzan bantuk i video he zei he kan mit hmuh i vong um tikah cun phundang ngaingai a si i kan thinlung zong a kan suk, kan ngaih zong a chia. Cun kan mitthli a ha. A tuartu vialte nan cungah nan sinah kan thinlung a phan ve ko. Kan ngaihchiatnak kan i tel ve ko, nan ngaihchiatnak ah nan mitthli tlaknak kan i tel ve ko. Kan in siherh ngai hna. Kan taksa, kan pumpi nan sinah phan hmanh hlah sehlaw kan thinlung in kan in ruah hna. Pathian sin thla kan in campiak hna. A thi lomi vialte zong Pathian nih huppheng ko hna sehlaw cun hliam a tuarmi hna zong Pathian domhtlaihnak in damnak phan hram hna sehlaw cun ngaihchiami le thin a phangmi le chukcho a vakmi thingtang canglak zongah a ummi hna nan dihlak cung zongah Pathian huhphenhnak um ko seh ti kha nan sin zongah van chim ka duh. Nan theih ciami si ko i Laitlang cu hmundang nak hmatin biatak ten ralkap nih an kan nam lio a si ti cu kan i fiang pah. Le cucaah cun ramdang i a ummi zong nih kan si khawh tawk in kan rak i kan rak i tel cio. Ralkap lei harnak a petu lei zongah aa telmi tampi kan um. Cun kut a samhmi zong tampi nan um. Thla camtu zong tampi kan um. Nan zawn a ruattu tampi kan um i zeihmanh siseh law Khrihfa kan si Laimi cu le Khrihfa kan sinak kum zakhat le kum 20 si cang le kan nu le kan pa Khrihfa bu an rak thok ka tiah an rak i daw i an zawn an rak i ruat ngai. Civui an tuah ṭi hna ah tlung siang loin nikhat hna hlei in nihnih hna an rak caam tawn. Mah cun duhsah tein Khrihfabu kan hong tam i a hlan i kan rak i dawtnak kha a tlumchuk bantukin a um i CCOC caan ah 1980 hrawng in Laimi Pathian nih a kan ṭhangphawk i Khrihfa tampi kan um ṭhan a thar in kan thinlung a thar in a kan tuah ṭhan. Le atu hi CCOC a dih hnu kum 20 hrawng a vong si cang i kan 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 rak i ṭhanghphawknak kha kan thinlung a thoh ngaimi kha a dai sual mal drama ti kan ti lio ah atu bantukin ralhrang nih an kan nam i thihnak le lohnak nih hun kan ton tikah zawn kan i ruahnak le kan i bochannak le kan i tlanhnak kha a thar in um ṭhan. Cucaah sa tawk al ti bantukin kan cung i a phanmi hi Pathian nih a kan theihpiak dih ko ti hi zumh awk a ṭha. Salm caṭialtu pa hi thihnak horkuang khuamui lakah kal hmanh ning law ka ṭih lai lo. Zeicahtiah Pathian thiangṭhunh le tanbo nih ka hna ka ngamter timi bia kha atu kanmah hi bantuk kan ton caan ah hin a thar in hmual a ngei ṭhan khomi a si, a nung ṭhan khomi a si, kan nunnak a bia kan chim ṭhan khomi a si kho. Khuamui lak kan kal lio ah Pathian bia, Pathian thawngṭha, Pathian umpinak, Pathian hnemhnak, Pathian nih a ka theih ko kan tinak nih khan kan nunnak hi horkuang chungah cun a tlakter zungzal bal lai lo. A kan cawi lai, a kan dawmh lai, a kan hruai lai, a kan thlahthlam lai lo ti kha Laimi Khrihfami nih kan ruah zungzal awk a ṭha ko. Zei bantuk kan can caan zongah tuzaan ah mi tampi nih nan kut nan samh lai tiah ka ruah. Le rak samh cio ko law harnak a tongmi hna caah kan taksa pin kan i tel kho lo hmanh ah kan thlacamnak le kan hmurka le kan thazaang in kan i tel cio hi a biapi ngaite. Cucaah cun a harmi vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Cun hi bantuk vaurawng zun thil zong nih nan kan tawlrel piak caah kan i lawm. Pathian nih in umpi hna seh. Victoria camp lei le raltuknak lei ah mi hruaimi hna le kawngsang vialte nan cung zongah Pathian thluachuahnak um seh law Pathian hnangamnak, Pathian daihnak, Pathian nih him bawmnak in pe hna seh law Thingtang lunglak zongah pe le rawl har ngai in tidai in sit loin ral kan ralkap hna nan dihlak cung zongah kan i lawm. Nan ca thla kan cam. Pathian nih himnak in pe ko hna seh. Nikhat khat cu kan luat te ko lai. Nikhat khat cu kan hnangamnak um te ko lai. Nikhat khat cu ral kan tei tiin kan i lawmh caan, puai kan tuah caan um te ko lai. Atu lio cu khuamui kan kal lio caan hmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi ko ti kan i fiang pah ko. Kei hna cu kum 60 dengmang Pathian rian ka ṭuan cang i Pathian nih a kan umpi peng ko zei bantuk caan zongah ti hi kaa fiang chin lengmang. Cucaah cun nan umnak ka cio ah Pathian thluachuahnak, Pathian umpinak nan cungah um ko seh. Cu vial siseh law ka lawm donghnak ah ṭha tawi tein ka cam ta lai. Lei le van ah a lianngan bik Bawipa kan Pathian, van le vawlei Pathian, vawlei na ser ka in minung nih Bawipa tlamtling in a tuahmi kha tlamtling lo ah kan tuah. Aa dawh lomi kha aa dawh ngaimi kha dawh lo ah kan tuah. Thisen a um bal lomi hna thisen kan chuah. Bawipa aa ṭhen bal lomi zong kha kan i ṭhen dih. Kan holh zong aa dang, kan ruahnak zong aa dang, kan fing le kan tlang zong aa dang. Sihmanhsehlaw na fapa na kan kawl ṭhan i kan Laimi lak zongah cu dawtnak thawngṭha cu a phatnak kum 100 kum 20 leng a si cang. Cu bantuk kan kal lio ah Laimi zong hi Pathian nih a kan thim ve ko ti kan i ruah lio ah Laitlang zong Bawipa ralkap hna nih a hmaan lo in a dik lo in dingthluk lairelnak zeihmanh um lo in dawtnak zong ngei lo in zaangfahnak zong ngei lo in saram bantukin an kan cil, an kan chuih, an kan lam, an kan thah, an kan bom, an kan thlak lio ah hin a kan theitu bik cu midang an si lo, nangmah ṭhiamṭhiam na si. Bawipa, cucaah cun kan thih kan loh lio zongah, hnabeidong kan um lio zongah, kan mitthli tlak lio zongah, kan lung a kuai lio zongah midang hohmanh panh ding hlei kan nei lo. Nangmah ṭhiamṭhiam kan in panh. Nangmah nih kan hnangamnak ah rong si law, mitthli a tlami hna mitthli a hultertu rong si hram ko. Thih lonak a tongmi vialte hna thlarau zong nangmah nih huppheng ko hna. Hriamhma a pumi vialte zong nangmah damnak na kut thianghlim in hmuhnak thla kan cam. Anmah zohkhenhtu le cawnghramtu dingah khua khang laireltu vialte, a bikin khua fo ummi Khrihfabu vialte ca zong thla kan cam. Nangmah huhphenhnak an cung um ko seh. Nangmah hnangamnak um ko seh. Nangmah lamhruainak um ko seh law, khuavang an ton khawhnak hnga zong an caah khuavang um seh, damnak um seh ti thla kan cam. Vawleicung khua zakip ah Laimi kan umnak ka cio ah hi bantuk i harnak kan ton lio ah hin nangmah nih thlarau in kan umpi law, thinlung ṭhawnnak kan pe law, i bawmhchanh duhnak thinlung kan pe law, i zaangfahnak thinlung zong a hlei in kan pe law, thlarau thianghlim kan umpi law, kan Laimi hi nangmah caah Bawipa nan ngaihchiattertu si loin harnak kan ton lio, mitthli kan ton lio zongah nangmah lawmhtertu kan sinak hnga thla kan cam. Pa Rongzun thil siseh, cun Laitlang lei ah ralkap lei in siseh, uknak lei in siseh, khukhang laireltu vialte caah thla kan cam. Nangmah lamhruainak um seh law, kan fing kan tlang a san bantukin nangmah kan in zumhnak zong sang seh law, kan horkuang hna a thuh bantukin kan kan in zumhnak zong thuk seh law, cuticun ni khat khat ah kan ram aa dawh bantukin kan in thangṭhatnak zong kan in zumhnak zong aa dawh i luat tein hnangam tein zaleng tein kan ram ah lunglawm tein nangmah kan in thangṭhat i hnahnawktu hohmanh um loin thattu le kaptu hohmanh um loin Bawipa thinphan ngaihchiatnak a kan petu hohmanh um loin nangmah thangṭhatnak cu cat loin a sa khotu le a chim khotu le a reltu le nangmah thangṭhatnak in aa pum kho pengmi kan si nakhnga kan biakinn hna nangmah nih huppheng hna, Khrihfabu vialte zong huppheng hna, kan ram zong nangmah nih thluachuahnak pe ko. Na dawtnak ah kan sanh law nangmah hnangamnak chung kan kalpi ko. Khongui kan kal lio ah nangmah ceunak kan sin a phan ko seh. Kan zawt lio ah na damnak kan sin a phan ko seh. Kan mitthli tlak lio ah mitthli hulnak nangmah nih kan pe sawh ko. Tuzan ah aa telmi vialte, na bia ngaimi vialte, kan biachim mi ngai vialte Thlarau Thianghlim in umpi hna law hnangamnak daihnak pe ko hna. Kan sualnak vialte kan ngaithiamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka lawm. Kan i lawm tuk ka pa. Tuzan ah thla na rak kan campiak, Pathian bian thazaang na rak kan pek i kan i lawm tuk. Asiahcun hika hin Pumon hi a lai hi a ṭha deuh rih ṭhan lo hlah maw tu hi? Si, Pumon hi a line a van ṭha deuh rih ṭhan rua lo i Pu Cung te chim na herhmi te kha van tenh ta law caan tawi te. Cucun update lei kan van kal lai. Hello, siselaw, Pu Mawi, caan na van ka pek ve caah khan tampi kai lawm e. Si, tuzaan tuchun kan thil tonmi hi kan miphun dihlak in kan lung a fak, kan ngaihchia cio i atu ah khan hika hin kan pastor Reverend Aaron Tok Al zong nih khan tampi van kan ka van rit ve ko lai i Tutan ngaihchiatnak kan tonmi thil nih hin ralrinnak zong kan pe chih selaw ti te kha tlawmpal te kan mipi sinah a van chim kan van duh i cucu zeithla si ti ahcun atu kan ralhrang nih hin cun atu hi zeitihmanh in tei a kan tim ti lo, a kan tei kho ding phun in a um ti lo tikah cunglei in het civil ti lo ralkap ti lo in thah khawhmi paoh thah ding phun in timhlamh ai timh ve cang tikah hin cucu kan mipi zong nih biatak te i kan ralrin ve kha a hau i safety lei kong te ah khan tlawmpal te van chim kan duhmi cu a khua cio zeimawzat nih khan cun khur kan i cawh ngai cang hna i atu ah hin zaangfahnak tein kan mipi zong van in nawl deuh hna kan duhmi cu Laitlang khuate a ummi khua paohpaoh hi atu kan ralhrang umtuning zoh tikah ṭih a nung tuk cang caah hin atu bantukin a kan ti cio lai lo ti awk ṭhat lo caah khan a tangmi khua vialte cio zong nih khan khur ṭha tein i cawh cio hna usih law ti kha cute cu khua cio kha ralrin i pe cio hna usih ti kha pakhatnak ah van sawm ka duh. Cun a pahnihnak ah kan fale siangngakchia vialte sianginn in kai tikah siang kai lo awk a ṭhat lo tikah cu sianginn a kaimi zong cu a cheukhat khua kha cu sianginn kip ah khan nu le pa vialte nih khuapi nih kan khur cawhpiak an si. I sihmanhsehlaw kha kha khur an cawhmi ah khan zeitindah atu bantukin vanlawng a rak zuan tikah kan i thuh lai kan i nawh lai timi vialte kha khuabawi tlang a neimi vialte nih khan biatak tein rak i cawnpiak a hau. I America te hna hmanh ah hin kan fale sianginn kai ah hin emergency alarm a on tikah nan bok dih lai, cuticun nan um lai ti bantuk vialte kha, misual an rat sual ah cuticun nan um lai ti bantuk, mei a kangh ah cuticun nan um lai ti vialte kha cawnpiak chimh dih si i practice an tuahpi hna. Kha bantuk khan khuakip i sianginn kan sayate vialte nih khan siangngakchia atu bantuk i vanlawng a rat tikah atu bantuk i bom a kan thlak sual lai caah ti khan practice nan tuahpiak ding hna zong kha nan theih tuk ko ve bu ah khan tutan bantuk i kan tonmi thil ruang hrimhrim ah hin ralring tein rak um cio ding le practice zong rak tuah cio u. Khuate lei cu a khua kip nih darkhing kan neih, atu ban thil kan ton dingmi zawn ah darkhing zong kan tum tikah khuapi te tin kan ralring lai timi vialte kha zong kha a si khawh chungin rak i tuak cio u law. Cun atu bantuk i vanlawng a rak zuang lai timi hin CNF CNA headquarter nih hin an theih khawh ngaingai ko i nazi cheu ai duh ahhin cun an theih manh ko caah khan walkie talkie zong hi ramleng ummi khua vialte nih khua khat ah hin panga in pahra karlak tal cawkpiak khawh cio hna i cuticun CNF CNA headquarter zong ah thawngpang hlat cio in nazi cheu chungah cun khuami vialte i ralring khawh si. Walkie talkie zong ramleng ummi nih ṭha te damhpiak cio hna i khatite khan siangngakchia siangkaimi kan fale si hna seh, nu le pa khua chung ummi vialte, tarnu tarpa kan neihmi vialte hna zong khur ṭha te kan i cawh i khatite khan thawngpang information rianrang taktak i kan i pek khawh peng si ahcun atu bantuk lei ah kan ti lai lo ti awk chim awk a ṭhat lo caah khan ralring tein kanmah lei rian kha kan ṭuan ve cio kha a herh caah khan atu bantuk i ngaihchiat kan ton lio caan te zong ah hin si khawh chungin khua kip ummi khuate lei i ummi vialte nih khan ralrinnak te rak ngei cio u law ti te kha tlawmpal te tawite cu te cu ralrin peknak te kha kan van in chim duh hna i ramleng um khuami vialte zong nih an herhmi thil tete kha i damhpiak hna usih law cawkpiak lawng le damhpiak lawng si loin practice zong kha an tuah khawh nakhnga cute cu hika lei ramleng lei ummi nih hin hei sawm le hei fial chih cio ding kha cute cu khua hruaitu vialte zong nih van kan theihpiak cio dingin cute cu van in sawm hna kan duhmi te si kha Pu Mawi tampi kai lawm e. Siseh, kan i lawm tuk Pu Cung te na kan chimhmi kha kan herh taktakmi a si. Kan i lawm. Asiahcun hika hin Pu Solomon Thang Ding kan van sawm colh ko lai i cu khawh cun update tuah ding kha ready in rak um cio hna usih law a voi khatnak Pu Mon nih update van kan pe ta seh law Pu Mon nangmah caan na line tha lo lengmang i kha. Na on na mute Pu Mon. Oh, ka lawm taktak tuzing caan ah khuafo ṭhutpinak ah Vaurawng hruainak in hi tete caan ka hmuh caah tampi kai lawm ti kha vun chim ka duh ko. Si, nizan kan tuarmi kha cu kan lungthin zong nih a celh lo. Kan hmurka zong nih chim thiam lo khin kan lung a fak i Hi vialte cungah khuafo nu le pa u le nau hna CNF CNA nih kan i tuarpi hna, kan i inpi hna, kan lungthin tak taktak tein nan sinah kan um ve timi te kha vun chim kan duh ko. Nizan hi vanlawng a rat tikah kannih cio zong hika hmunhma ralring tein hall chungah kan um dih hna i mah cun tlawmpal cun hi ti hin thawng kan theih tikah hin zeihmanh kan tuah kho lo mah thawngpang kong ah cun kan hlet hna cucun kan i kalpi hna kan i thlah hna tikah aa hma pumi paw kha hitin don le thlah le kal si tikah khan a security ruangah khazei khazei kan chiah hna ti kha cu ka chim lai lo i nizan i ka hmuhmi hna ka tonmi hna cungah ka celh lo ngaimi cu ngakchia nu te hi kum khat le zerh khat si an ti. Mah te cu ka hmuh tikah hin a nu le pa nih hin nizan ah cun a thih tak hna i mah kum khat le thla khat nu te cu zeitin dah mi hi hi tein anih hi a luat khawh ning si ka ti tikah a pi nih a pi nih a kal kalak te ah a hum i a bawhpi an ti. Mah te cu a rak luatmi te ka hmuh tikah hin khi zat khadei khi celh um lo. Cun ngakchia tete kha an rak kan va hmuh hna i maka cung i hnuk din ding an nei ti lo. He chet te nu hmuh cu kan kawl a phak tikah he tisa ca hau hoi takhan an vun phyo an vun pek i a vun din thluahmah ka hmuh ahhin cun khi lungthin nih khin a zeiti hmanh khi celh awk ṭha lo minung sinak ah i doctor te kha ka vun hal hna tikah zeitin na si hnga ka ti ngakchia pakhat te tu hi har ngai in an zoh i tu tiang kha cu ṭhat lei ah phan ti si a dang kha cu an ṭha ko lai an ti tikah khin hna te kha a vun ngam deuh. Hi zan tim tiang hohmanh ih lo te khan tete khan an mithmai zoh hi hmuh hrimhrim ah hin lungthin nih a celh lo khin ho cio paoh kha kan um hna i Maw u le nau, nu le pa hna, Chin miphun, Lai miphun hna, kan tisen hi a au thluahmah ko. Kan pek thluahmah ko. Hi vialte hi ralhrang nih hin rak kan tih seh a tinak ka si. Rak kan tih seh a tinak ka si. Kan miphun hi kan pupa tuanbia cu kan pu kan pa le nih an kan chimh tawnmi ah aa dawmi harsanak ton tikah aa tlik tal bal aa tlik tak lomi zeizei kan ton ah hlan lio hna cu atu bantuk motor lam le cycle lam hna um lomi ke pak in ai zuan hnawhmi miphun kan si. Ni ni caan zongah ramchung ramleng hi ral a thawhnak ah hin a ka kip in i tete hin kan i bawm cio hna i kan i tuarpi hna i mah hrimhrim hi kan miphun hi cheukhat nih cun lung ai rual lo an ti lei nain hi ral kan tuknak le atu bantuk kan tuarnak kan hmuhnak ah hi tin vansan kan au lio ah hin zeidang miphun cu si lo kan miphun te hi ai zuam hnawh bikmi kan si ko. Kan lung ai rual ngai ka ti. Hi kan tonmi cungah ahohmanh lungdong lo tein atu hi an lungdong seh timi lawng si cang i ahohmanh lungdong lo tein ni ni tiang kan ṭanmi ka hmuh tikah hin kai lawm taktak ka si. Atu tan zongah hin lungthin nih a celh lo. Mit mithmuh zongah khan celh awk um lomi thil si tikah zei kan ti hnga? A ka kip in thla rak kan campiak u law cun nan kut ka rak samh cio law ti kha sawm kan duh fawn hna. Cun naite nizan tiang ah hin atu Haka le Falam karlak cu sachoh mai hi an lut pah hnik cang i duhsa te an thawn i an kah thluahmah ko hna an kap pah thluahmah ko atu Matupi lei zongah CNA he Kala khua le Vailampi eh zei khua le si cu Valangpi Valangpi karlak ah kan i kap i tu kha nizan ah khan motor pathum ke 12 motor ah khan ke 12 motor kha cu an hrilh khawh an hrawh khawh an ṭhuat khawh tu four lane pahnih lawng a tang takhan ka chim duhnak cu atu Tedim lei zongah si ko seh atu kha atu thlanglei Laipang Matupi lei zongah si ko seh atu hika Falam Hakha karlak zong siseh atu kan ko Magui lei zongah siseh hi tete dung lungdong lo tein lungdong lo tein tu hi ral cu i tuk cuahmah si khattelei ah hitin kan ton cuahmah si maka chungah aho cu kan nun caan tawi tiah kan miphun hi i daw ko hna usih i daw ko hna usih pakhat le pakhat i ngaithiam hna usih i teinak hi aa naih chin lengmang tiin kan hmuh ko zeicah ti cun atu hi nizan hna kha cu Kachin zongah takhan a ṭhuat ve atu na cu zingka khan a kai thluahmah i vanlawng hi ka kip ah takhan a kai tikah hi kanmah ralkap lei le Kawlhawl cun sit i a neih tha yung sit tabo ti ahcun atu bantuk sualnak nei lomi mipi tha mipi nawn cu inn lo khang khawng ten lu ten ban ten kut ten te hna tuah thluahmah mi cu ral cu an sunghnak lei khi a kal thluahmah tinak a si ko. Siti anih tha ayung ahcun khakha atu kan tuarmi vialte hi zei kan ti hnga teinak lei tu ah kan kal hna i lungdongh lo tu ah kan kal hna i lungthawnnak lei ah kan kal hna i khikhi lungthawnnak tu ah khan i la chin hna selaw lungrualnak tu ah khan i la chin hna selaw i ni ni ah Pathian zong nih kan umpi peng ko i niza an khuafo i hmuh tonmi vialte kha nan hei hmuh dih ko i maka vanlawng hi jet fighter pahnih si i bom li a thlak hna ti kha kan theih cun maka khan amah lawng si lo vuichip he lungkhal he atu timit he i tawatai he maka tiang kha a kah dih i maka cung thil hi ai tonmi si khakha si caah zei kan ti hnga Laitlang lei ummi hika Chinland chung ummi vialte cu khua kip zongah khan tuan tein kan rak chim bantuk khan khawl tete i cawh dih ko hna usalaw Hakha ummi kan si zongah Falam ummi kan si zongah Tidim ummi kan si zongah myo chung kan um sawk ti si loin a khuate he myo chung he khawl kha i caw usalaw vanlawng thawng thei poah khawl chung te luh kha a ṭha bikmi si caah khan zei kan ti hnga atu lio ah hin cun amah hi a donghnak lei si caah tuah awk thei ti lo i zeitindah ka tlerh hna lai i zeitindah ṭihnak ka pek hna lai i zeitindah harnak ka pek hna lai i an lungdong lai i i surrender an tuah dih te lai timi a ruahnak kha si ko caah hi vialte hi lungṭhawnnak le hmailei kal khawhnak le lungrualnak le pakhat le pakhat i dawt bu tein hi ral hi doh ti hna usalaw Pathian hrimhrim kan lei ah a ṭang ko i mithmuh kut tong in a nungmi Pathian nih an kan dirpi peng ko i hika cungah a ka kip khan i ngaithiam hna usih a ka kip khan hmailei tawn khawhnak tu ah hin i zuam hna usih law tete cun kan umnak kip in thla cam ti hna usih law tete kan kan umnak kip i harnak ton tikah i bawm cio hna usih atutan kan tonmi cung zongah hi a theimi vialte a lungfakmi vialte a ngaihchiami vialte a rak bawmmi cia cung zongah nan cungah lawmhnak tampi kan nei i atu zongah hin phaisa a tlawm i a tam si lo kan miphunpi nih fanghra si zongah fangkul si zongah a ka kip te hi tein kan miphunpi ai khon si ahcun ṭhathnem santlai a si ko lai. Ca cun ho cio paoh lungthawng bu tein hnu tolh lo tein Pathian tlaih bu tein hi ralpi hi hmailei zongah tu cang tu thluahmah hna u selaw lungkhat tein Pathian theih bu tein kal ti hna u sih ti te kha vun chim le sawm kan duh ko hna. Kai lawm. Kan i lawm, Pumon, kan i lawm tuk. A hnu deuh ah update dang tete na van kan tuah ṭhan lai i thawngpang na van kan chimhmi cung kan i lawm, thazaang na kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Asiahcun caan hi a ran deuh nakin kan kalpi ko lai caah khan a ruah zia van kan thiam lo mipi nih atu cu update kan van tuah ta cio lai. Update kan van tuah ta lai i Genevieve Sui ka van sawm ta lai i GoFundMe kha GoFundMe update kha kan van ngai ta lai. Oh, hello Pamoy. GoFundMe comment. A dang nih vun pe hmasa rih ko ca keimah tlawmpal ah ka rak tuah te la ka rak ready. Na ready rih lo te. Okay. Siseh cuti a si ahcun Australia lei kan i ready si ahcun Australia lei kan van ngai ta lai. Update. Hello, hello. Update ka tuah ta la chikkhat kha. Hello, hello. Ah, tuzing cu aho paoh nih ah celh cio si lo. New Zealand lei update ka van tuah hmasa la. Pu Henry Vuan Thang, Thangzang, New Zealand khuafo tuarpinak dollar 100, Pu Samuel Hram, Lawngtlang, khuafo tuarpinak dollar 100 New Zealand in si. Pi Nu Thluai Falam, New Zealand dollar 100, Pu Thang Ceu Hmung Leitak New Zealand dollar 100, Pu Van Duh Lian Hriangkhan New Zealand in dollar 100, Mawng Siam Pian nu le pa Zomi an si New Zealand in dollar 50, Pu Ṭial Thawng Lawngtlang dollar 100, Pu Ṭial Tu le a chungkhar Lawngtlang an si New Zealand in khuafo tuarpinak ah dollar 150. Cun ka peh thluahmah ko lai teh ti. Peh thluahmah van i lim law law na dihlak in. Alo alo siseh. Pu Biak Uk Thang hmunhalh khuafo tuarpinak dollar 150 Australia kan si cang mu tu cu. Pu Lallom Thlaceu Thlualam khuafo tuarpinak dollar 100, Pu Thla Cung Tlangpi khuafo tuarpinak dollar 100, Pu Bawi Hu Mualkai khuafo tuarpinak dollar 50, Biakkupa family Tayakung Adelaide khuasa Timit caah dollar 100, Pu Hramh Cung Thlantlang khuafo tuarpinak dollar 100, Pu Khen Kam Tikir khuafo tuarpinak dollar 100, KL Sangvung Salen mithi hliam tuarmi hna caah tuarpinak dollar 100, Zinghmuh operation caah dollar 100, Pu Siang Tin Hmung Thantlang khuafo tuarpinak caah dollar 50, Pu Thomas Lalbik Tikir khuafo tuarpinak dollar 100, Pu Tial Kar Hriphi khuafo caah dollar 100, Pu Dar Pum Sihmuh khuafo caah dollar 100, Salai Thang Khuabung bulhnak caah 50, Pi Ci Ṭhai Ruakhua khuafo tuarpinak dollar 100, Pu Ngun Chum le chungkhar Thangzang khuafo tuarpinak dollar 100, Salai, Salai Thawng KPC khuafo tuarpinak dollar 50, Pu Chan Hum Bungkhua khuafo tuarpinak dollar 150, Ramhreling Hakha Khuathar Indiana USA Indiana khuasa mi hna nupa sinin khuafo tuarmi pinak caah Australia dollar 100. Mang Hlei Cung khuafo tuarpinak ca dollar 100. Pi Ngun Hluan le an pa Dennis Thla Thawn Tlanglo Khuafo tuarpinak ca dollar 200, Peter Chan Hei Hriphi Khuafo ca dollar 100, Min chim lo Leitak Khuafo tuarpinak dollar 50, Pu Tin Thleng Hmaikhah South Australia Khuafo tuarpinak dollar 50, Dawhdawhpi Tahtlang Adelaide khuasa Khuafo tuarpinak 50, Dawhdawhnu Tahtlang Adelaide khuasa Khuafo tuarpinak 50, Pu Ṭuan Cung Or Malsawm Phat khuasa Khuafo tuarpinak 50, Anṭi Fam Nu Fam Tlangpi Khuafo tuarpinak dollar 100, Pu Ceu Tu le an nu Zingzing Tlangpi Khuafo tuarpinak dollar 100, Pi Sui Hliang Vanzang Khuafo tuarpinak dollar 200, Pu Bual Cung Hriangkhan Khuafo tuarpinak dollar 50, Pu Ku Ting Zapo Lungkhin Hakha Khuafo tuarpinak dollar 150 mah vial hi update ka tuah khawhmi si. Ngaihchiatnak tuarpitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Puvan kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih let tampi in thluachuah hram hna seh. Asi ahcun update kan van peh colh rih ko lai i US lei ah khan Pu Thawng nangmah nih man na van pek lai maw Pu Alec maw Cun Dr. Bawi kha dang te si ve lai te ko. Si, keimah van tong hmasa ning lo. Siseh, Pu Thawng van tong hmasa seh. J kha na ready lai maw? Sa J van J J J ni van tuah ta seh ko fan mi kha a dang a that sual lai le. Oh, Pu Thawng. J van tuah ta. Hello, anonymous timi nih min chim lo duh nih khan dollar 50 le Jacob Thang dollar 100, D Mawi dollar 100, Thawng Tin Hmung dollar 100, Ngun Sui dollar 150, Siang Lian dollar 100, Hrang Tiam dollar 200, Cung Uk dollar 100, Biak Cin dollar 100, Minchim Dulo nih dollar 30, Minchim Dulo nih dollar 50, Minchim Dulo nih 20 le Mang Cung nih 85 le Rung Kam nih 50, Fing Fi Tial So nih dollar 50, Biak Lian nih dollar 50, Daniel Lian nih dollar 100, Ceu Bik nih dollar 100, Peng Uk nih dollar 100, That Lian nih dollar 100, Nan Cherry Lungtum nih dollar 50, Stella Biak Chin nih dollar 200, Cung Uk Thang nih dollar 100, Biak Cung Lian Ruak Ruakhua nih dollar 100, Thloi Nawn nih 50, Kham Lian nih dollar 50, Amos Thian Lun nih dollar 100, Nin Mawi Sung nih dollar 50, Sang Mang nih dollar 50, Min Chim Duhlo nih dollar 20, Zang Cung nih dollar 100, Ro Ceu nih dollar 40, Mary Par nih dollar 100, Zatling nih dollar 40, le Zacung Ling nih dollar 100, Cung Thong nih dollar 100, Zung Thawi nih dollar 100, Minchim Duhlo nih dollar 30, Minchim Duhlo nih dollar 50, Henry Orr nih dollar 50, Chan Kam nih dollar 100, Minchim Duhlo nih dollar 50, Minchim Duhlo nih dollar 20, Cung Kam nih dollar 50, Van Cung nih dollar 20, le That Tang That Ya, aw mah tiang khi si a dang kha cu luan ciami thla in si. Si fang nga fang hra ti zong hi ki GoFundMe ah cun a ṭhahnem tuk ko. An kan pechan tu nan dihlak cung nan dihlak cung lawmhnak tampi ka nei. Le ka zel ah khan tangka rat lutmi pathum ti ummi ka rak update lo ko lai mu. Asep Joseph timi Asep timi Michigan ah ummi tlangval nih dollar 100 le Bawi Pum min rak lut a rak ka text lo ka thei lo ka sinah lutmi Bawi Pum a min in khan dollar 100 a rak lut le zung sung keimah nih cun Iangkale ti khan ka auh Florida i ummi nungak si ka hawinu si amah nih khan hlasak thiam kan nungak nih amah nih khan tuzan ṭhutpinak caah ti dollar 50 mah vial khi kan ka sinah rak lutmi si Pathian tu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh kan lawm. Ke kan i lawm tuk petu vialte Bawipa Pathian nih le tampin thlawn chuah hram ko hna seh. Asicun put khawng nangmah kut ah caan kan van pek. Hello, hello. Siseh, si a ren deuhnak ding in caan a van sep khawh deuhnak hnga ding caah tlawmpal te van chim hmasa ka duhmi cu ka van rel hlan ah khan message text message nan ka kuatmi te kha ka rel cawk lo a kan kip hin nan van ka kuat le vai ka ka rel manh lomi le kan leh khawh lomi hna kha ruahzia rak ka thiam hram te u law ti kha vai ah a hnu ah khan remh khawh nan rung kuat ciami kha nan min te kha remh khawh le van remh ṭhan kha kan van i zuam ṭhan te lai timi te kha hmasa bik ah van nawl hna. Cun Japan lei hna kan kuat an van kan duhmi nan ummi GoFundMe kha rak zoh te law GoFundMe kan tarmi ah khan Japan lei kha kuat khawh si lai timi te kha ka van chim ṭhan ta duh. Cun 443 kha Dr. Bawi ka tuan a hong luh khawh lo caah khan 443 nan ngeihmi kha van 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 hman khawh thluahmah si ṭhan cang ko timi te zong kha ka van chim chih law i tuzan a rak lutmi vialte hi cu khuafo tuarpinak ca lawng te si lai i khuafo tuarpinak ca timi kha ka van chim ti la lo an min tete le hika ah bank number rawnnak i send add message in nan ṭialmi tete tu kha ka van rel chih lai mu a tang bik in ka van rel lai i Vantlang Van Hnin min in a rak lutmi Van Vantlang Thlachum 50 kan tun thun thun sak ta kan thun sak kan thun sak ta ti si 150 cun Van Lal Ceu 200 Aung Thu 100 Ngun Tin Tlem 50 Lian Chum 100 Iang Tial min in a rak lut i Pi Dar Cin le Pi Van Lawm Sung 50 veve Salen an si. Rospar Khampat 100 Duhbik 50 Ngun Ṭha Chin Lungding 100 Van Biak Sang Van Biak Sang min in a rak lut i Bawi Cung le Chan Kung 50 veve in a van ṭhenmi si. Khen Chum William Khen Chum 100 Peng Peng Luai 100 Zing Chin 100 William Lal Cung 100 Sui Em Van 100 Van Or Van Ceu Or family Zokhua 50 Van Or min a rak lutmi si mah kha Kimmu Asian Kimmu Asian Restaurant in a rak lut i Paul 100 si Paul Lampiang family Zo Zokhua an si Duhmung 50 Zaling 100 Ngun Ngunzi 50 Siangzi Siangzi 100 Tluang Tin Thang chungkhar Siangzi nih a van kuatmi kha Tluang Tin Thang chungkhar Indianapolis an si. Tin Sung Tin Sung 50 Hrang Hrang Hrim te chung Sang Ceu 200 Ngun Bawi Reverend Ngun Lian Bawi Hriphi 200 Kap Lian 50 Kap Lian Hmunlipi si ni kha Darkulh Hoi H Darkulh 100 Tluang Tluang Hnin Thang 100 Zahnin Thau Zahnin family Thau 100 Biak Thawng 200 Biak Thang min in 200 a rak lut i Biak Peng Thang cun Zakap Lian Zakap Ling 100 100 veve an si. Cun Hlahci 100, Capeng 50, Remsi Par 100 si Bawi Bik Reverend Dr. Bawi Bik si rua ka ti hi ka i kanmah Louisiana Khrihfa lei ah kan pastor si rua tiah ka ruah. Ka van palh sual sin ka van zoh ṭhan te lai. Zebik min a rak lutmi Zebik Bualtak 100, Van Hnem 100, Thomas Lian te chung Ngalang, Mang Cin 100, Eric Cung min in rak lut i Tial Bawi Sang family 200, Sung Si Zing 100, Johan Lian in a rak lut i Johan Lian a ka dang van tial ti lo. Johan Lian 100, Sui Zi min in rak lut mi Lian Nawl family Hriangkhan 100, Van Van Hre 100, Van Hit Van Hit Zokhua 100, Ralhlei min in rak lut Ralhlei chung Ralhlei chungkhar 100, Nisang Ni Luai Sang family Lung Lungrang 100, Thatin Lian min in rak lut mi kha Thatin Lian Berher a dang a van ṭial mi hi a tling lo i Thatin Lian Berher tiang lawng ka van rel khawh mi si i 100, Thangsi Tluang 50, Tluang Ceu Tluang Ceu Ruakkhua si. Biak Hmun Thang 50, Biak Hmun Thang family Thantlang, Hoi Sung 50, Biak Cin Thang Salen 100, Dingdi Dingdi hi si a rennak deuh ka van kawl ko lai i ti. A dang a van ṭialmi um rua ka ti le Dingdi 100, Min Awng 200, Min Awng Hakha sim kha Min Awng Hakha 200, Bawi Lian Bawi Za Lian Vuangtu Maryland 100, Maryland ummi an si. Mimi 100, 100, Melody Melody Chin Chin 100, Melody Chin Khampat ti si kha Famdawt 50, Dartling Dartling family Ruakhua, Bawi Thawng 100, Bawi Lian Thawng Bualtak, Van Kam 100, Steven Lian Sui Bik Lian Tlangpi 100, Tawk Ceu Hakha Cawbuk 100, Thang Thawng Nawn 100, Pu Thawng Nawn Zathang Hakha Farrawn, Stanley Nawl 200, Thla Thla Hmun Thang 200, Nau Thang family Thantlang Thantlang Farrawn, Vancung Van Dawt Cung family Lulpalung 100, Liante Liante kha khua kha ka van tlai men lo message a kuat ko na tein sorry si ka van lenh tak ko rih lai mu. Liante 100, Zing Thi Sung 100, Zing Thi Sung 50, sorry, Tluang Cung Pu Tluang Cung family Lulpalung 150, Ro Ro Sung Hniang Ro Sung Hniang hi a vei zong a van ka kuat na tein 100 si, a khua zong a van ka kuat na tein sorry si ka dang a van zoh hau le rak ka ngaithiam ko law ka han na message kha ka rak hmu ko. Ramṭhio Ramṭhio 100, Zing Zing Ṭhahnem 100, Sui Khe Zing 100, Biak Cin 100, Ngun Lian Ngun Lian 50, Ngun Cung Lian Khuabung Khuabung tlang Khuabung Khuabung tinak si 50, James Asian Grocery Store 100 Khuapho tuarpinak caah Van Van Hmun 100, Van Biak Van Biak Hum caah Mang Ṭhio 50, Van Van Biak Chawn family 100, rel van har ngai pa na cun duhsah nawn ding. Tluang Mang 50, Pu Tluang Mang Zephai, Hlawn Neih 100, Hlawn Neih Thang, Van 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 Ṭhi Cem 150, Van Ṭha Cem tinak si 150, Bawi Thang 100, Bawi Lawm Thang tinak si. Aung Sazul Hrawng Vun 150, Benny Sazul in a rak lutmi khi si. Uk Hmung 100, Timote Tinkham, Reverend Timote Tinkham 100, Manghram 100, Zabiak, Pu Zabiak a tawinak in ṭial le Vanzang tinak sala dah ka ti. 200, Tumhnem Mualcin 100, Tumhnem Mualcin, Tumcem, Pu Tumcem family Hakha 100, Mangcem 50, Ram En Hmung 50, Ram Ṭhio 100, Pu Cin Cung Nung Salen Khuafo tuarpinak ca ti si. Fam Ṭial 100, Van Lal 100, Hakha Khuahlun, Tluang Zahnin 100, Thleithang 50, Thleithang Ruadeu, Thawng Hre Thang 100, Khua Sur Ngen, Gloria Sung 100, Vancung Van Ṭha Cung family 100, Siangling 200, Salen Pu Siangling hi Salen khuami si. Hniarhmun so 200 sala mu ka van palh sual dek maw vei kha Siangling kha mu ka palh sual rua ka van nolh than mi si. Hniarhmun 100, Timote Bik 100, Timote Cung Bik family Daidin Daidin kan ko Kep Dun 100, Bawi Lian 50, David Lian 100, Ceih Hre Vambai khua caah a van kuat piak mi si. Pu Ceih Hre Vambai khua caah van kuat piak mi si. Dawt Chin 50, Pu Tum Tling Thantlang hi cu a van a van tial ka thei lo i phun hnih in a van tial i Thantlang 50 Khuafo tuarpinak caah 50 ti kha si ko. Cun Tial Ling 50, Tial Kip Tial Kip Piang Ling Tial Kip Piang Ling tinak si. Hniang Zing 100, Amos Thang 100, Amos Thang chungkhar tinak si. Duh Lian 100, Duh Lian Ruabuk, Van Thang 100, Thawng Bik 100, Thawng Ṭha Bik Ruakhua, Tluang Awi 50, Mawng Ling 100, Salen khuami si Mawng Ling kha, Tin Cung 50, Mang Mang Hliang Fungkah si Mang Liang Fungkah caah van kuatmi si. Van Lian Susi van ṭialmi Van Peng Lian family Sihjang 100, Sang Sang Uk Thang 80, Ah, a dih kho ti lo tu hi a dang nih bang chang chung maw? Pakhat khat nih bang chang chung u. Ah, keimah nih kan chang kho maw? Okay. Khat te lawng si la. Kal ko si. Uh, okay, uh, atu nai GoFundMe a rak lut chap mi si la mu. Thangchum Thangchum nih dollar 100, Tanku nih dollar 100, Bawi Tluang nih dollar 100, Ngun Ngun Ceu Thawng nih dollar 100, Biak Awi nih dollar 100, Sang Ceu Uk nih dollar 200, Tok Hnin Ceu nih dollar 100, Lian Uk nih dollar 100, Joseph Rung Hmung nih dollar 100, Bawi Iang nih dollar 50, Za Cung nih dollar 50. Le tunai ka Instagram ah kan hawinu pakhat nih ca ka kua i um, tangka uh, ka kuami pakhat um. Uh, Khuafo topinak ca ti i James Siang Cung Lian family nih dollar 100 le Else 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 Thasui Iang family nih dollar 200 an hi Lungler khuami pawl an si an pahnih mu anmah nih dollar 300 tunai te ba ka bank ah rak lut ka zel ah rak lut kan lawm tuk. Kan i lawm, kan i Pe lawm. ko rih lai e, chikkhat te zaangfah tein Zing Len min in a rak lutmi Thawng Cung Lian, Lulpalung 100, Za Cung min in a rak lutmi Zalian Cung Thau 50, Van Hmun Vancung Hmun Ruakhua 100, Sang Uk min in a rak lut Sang Uk min in 100, Tial Thang Tial Thang Hniarlawn, Tial Thang family Hniarlawn 100, Chabi Zala 50, Van Chun Tei 50, Jem Ceu Bik 200, Hakha Khuathar, Tin Tin Cung Thang Sazul 100, Sung Hnem Ena Sung Hnem 100, Zatluang Hmung 100, Kip Bawi Kip Bawi 100, Chan Chan Cung Cung Lian 150, Chan Cung Lian Dawn 150, Tawk Ceu 50, Tawk Ceu Thlualam, Jacob Jacob Zel 50, Tin Ceu 100, Khuangzi Sihjang caah van kuatmi si. Romeo V Thawng 100, Ṭha Lian Ṭha Lian 100, Ṭha Lian family Ṭibawl an si. Tluang Lian 150, Pu Tluang Lian Sialam khua a si. Tluang El Thawng 100, Pu Tluang Lian si. Ceu Hmung Ceu Hmung 100, Ni Rem min in 50, Men Cuai Men Cuai Farrawn 50, Men Sui 100, Men Sui and Hi Iang ti si. Sui Bik Thang Sui Bik Thang salai dah ka ti. Pu Sui Bik Thang salai dah ka ti. 100, Cung Thang 100, Tial Thang Khamh Khamh Bawi Nung Khamh Bawi Nung ca ti dawh se a tial mi tling lo na ten mu. Na Naomi 100, Naomi Naomi Kentucky an khua van tial thai lo. Bawi Bik 50, Van Bawi Bik Tikir Cung Hu 100, North Carolina Cung Hu family Thla Iang 50, Khampat Ngun Chum Ngun Chum in lut mi kha si rak ngai thiam ko a tam ngai le vai ah kan kan van rem te ko lai mu. Ngun Chum min rak lut mi kha Hrang Tling Hrang Tling family Thangzang si 100 si No Bik Ruakhua 100, Sen Senji Len 100, Pu Kap Cung te chung Thau caah van kuatmi si. Bawi Ceu 150, Bawi Peng Ceu, Van Lian 100, Sang Men Tial family caah a si. Lalhngak 50, Lydia Bawi, Susi 50, Sang Hre 50, Reverend Sang Hre, Hoi Khar, Hoi Khar min a rak lutmi Van Thawng Van Thawng Salen 50, Maria Sung 50, Lal Lal Sang Lian 100, Lal Sang Lian te chung kan si ti. Tumdawt 100, Tumdawt Lulpalung si. Rent Renttlem 100, Suipar 50, Pi Ngun Cia, Dr. Chummawi nupi 50 van thawh ve. Tuansang 50, Saikah pawl an si. Dawt Chin 100, Aive Ṭhabik Aive Ṭhabik caah van kuatmi si. Cawn Thang 200, Kaplian Kaplian Thang te chung an si. Siang Cung 50, Siang Cung kha Dongva si. Sang Sang Hrang 100, Ca Hnem Ca Hnem Fom 100, Van Ceu 100, Thang Thangza 50, Za Awi Za Awi Aive 50, Khun Or 100, Khun Or family kan si e ti. Zingvel 100, Zalhawn Par 50, Sui Sang 100, Lal H Cuang 50, Richard Nunuk Sang 100, Ceu Lian 100, Tinam si, Nunkham 200, Sanglian 100, Zokhua Farrawn Pu Sang Cung Lian Indianapolis um, Tin Peng 50, Dawt Bik 100, Van Duh Ceu 100, Van Duh Ceu, Reverend Van Duh Ceu si. Ngun Hup 100, Ngun Hup Ruakkhua a si. Tumṭhi Lai 50, Tumtling Khuafo Ṭhachin 100, Ceu Lian Van Ceu Lian pa chungkhar Tlangrua Lal Lal Sang 100, Pa Luai 100, Mang Lian Thang Vuangtu caah si. Zathang 100, Zaceu Thang Khampat caah si. Leng Bik 100, Richard Boy Richard Boy hi a dang a van ṭialmi ka hmu lo i Richard Boy 500, Isak Isak Pu 250, Isak Pu hi tuan deuh i message kan kuatmi ka si men lai. Thla Thlato 50, Zangkung 100, Pu Zangkung Zephai, Sangtum Sangthum 150, Sui El Thang 100, Sadai El Sadai 100, El Sadai kha Hriphi si. Nun Hre 100, Daniel Van Uk 100, Daniel Van Uk Dawn khuami si. Sang H Dun 100, Run Si Sang 100, A dih kho ti lo tu hi vai ah pakhat nih Na van i vai din ta lai ma kan van in chawng ta lai ma? Van ka chawng ta ro ka mit a ra le ka zoh kho ti lo hi. Kei hi Canada lai hi an ka i tak viar sual lai ka van rel ta ve hau. Khan rak i ready cio ko. Tu hi hi do ho tu zan cu hi do ho biatak te i tuzan i kan i ṭhutpinak cu hi si update kha si ca khan lungsau tein ho paoh kha kan van tuah ko lai. Pu Mah Lian a khua min le vei min pawl kha cu ca kha ca timi kha ka chim ti ai lo. Pu Mah Lian zakhat Tlangpi khua Pi Dawt Kil zakhat Pu Zakhat, Pu Khen Iap Mualkai, Van Cer, zakhat, Ottawa i ummi, Sui Tlem, zakhat, Ottawa i ummi, Pu Phun Hup, Tikir, zakhat, Pu, Pu Phun Kam, zakhat, Tlangro khua, Reverend Cung Bawi Thawng, zakhat, Tikir, Ca Luai, zakhat, Tlangrua, Leng Bawi Za Ṭial, zakhat, Ottawa i ummi, Reverend J. Ṭial Awi, zakhat, Ottawa, Pastor Pi Ṭuan Ci, dollar zakhat, Pi Sai Par, 50, Ottawa i ummi an si. Leng Dar Thlia, dollar zakhat, Leng Bawi Thatin Sui, 50, Pi Sui Pawng, zakhat, Hakha Khuathar, Tinkip Tial, zakhat, Salen, Thang Om, zakhat, Mindat, Pi Khuang Ci, 200, Ottawa i ummi, Pu Tawk Thang, zakhat, Ottawa i ummi, Pi Dar Fom, Winnipeg ummi, zakhat, Pu Van Hmun Peng, 200, Edmonton i ummi, Ngun Sui Iang, 50, Vancouver i ummi, Si Van Lian, Regina, Hriphi, 50, Nu Tha Hlawn Ceu, Vancouver, dollar 100, Pu Ram Lian, 100, Khampat khua, Pu Ngun Cung Lian, 100, Pu Ngun Cung Lian family, 100, Thau khua, Pu Siang Hmung, 100, Sihmuh, Pu Elvit Ceu, Tlangpi, 50, Pu Thang Nawn, 100, Hakha khuachung. Cucu tuzan Canada lei in update ka van tuah khawhmi seh law update kan van peh colh rih ko lai. Pu Alec na sinah update tuah ding um lai maw? Pu Mawi keimah khat tlawmpal te ka nei ve le a rang deuh tein ka van tuah la aw. Siseh Pu Cung te nangmah van kha Pu Van Cin Mang zakhat, Pi Biak Tha Chin zakhat, Phun Bawi 200, Pu Thawng Cung Mang 200, cucu kei ka sin i a hong lutmi si. Kan i lawm. Pu Alec, nangmah caan. Mawi pakhat te, pakhat te long. Pakhat te long. Lian Awi Hmun, Lian Awi Hmun si CRL ummi nih khan dollar 100 a van thawh kai lawm. Ha, ka van ti la ma? Ah, van ti, ah, van ti. Ah, ka van rau pah ve la le, zelo ka rauh tuk si ahcun Pu Mawi ah van ngol rih law program dang kan van kal la ti zong van ti pah te ko hme te. Ah, update tuah kha a herh hrimhrim caah khan mu mipi zong a ruah zia kan thiam u. Oh. Okay. Siseh, ah si khawh chung in rian rang tein tuah ka van i zuam la le pakhatnak ah hika ah hin thawngpang theih le cangka tein Khrihfabu pakhat nih tlengtleng tiah an pawngkam ummi mino pawl an van i khawmhsuatmi chungin rel ka van i zuam la mu. Hika hin Pi Ni ca si anih hna cu rianṭuan ti lomi sinain kan tuar kho cio lo ti a van thawh ve. Dollar 40 Pu Leng Vung 50 Pu Van Ro Thang 50 Reverend Stanley and family 100 Samuel Van Tum Lian 60 Jenny Biak Hnem Par 100 Zathang 60 Tin Zat Thun le Eli Dim 100 Zungkip Par 50 Johnny Thang 50 Khamhtu Bawi 50 Sui Dang 100, Ngun Hlei Ṭial 100, Van Hlawn Eng 50, Esther Biak Chin Ṭial 60, Chan Peng Lian 100, Uk Lian Thawng 60, Van Bawi Hnem Sung 100, Benjamin Chan Uk Thang 60, Eni Sui 50, Zing Ṭha Sung 50, Zing Bawi Thawng 50, Ngo Cin Mang 30, Thawng Za Hmung 50, John Ceu Cin Thang 50, Biak Tin Ṭial 40, Bawi Uk Thang 60, Za Thawng Lian 60. Khakha Khrihfabu pakhat chung i an mino pawl an van i khawmh suatmi si a zapi te ah 1780 hika Pastor Stanley Milwaukee i thazaang chuah zungzal mi hna Khrihfabu kha an si ṭhiamṭhiam. Anmah chung khan khavial kha anmah Khrihfabu chung in van i khawmh suatmi an van kan kuatmi si. Mah cucu sunglawi tuk. Cucun zel in an van kuatmi pawl kha ka van rel lai i bia sau lo nak hnga a thotu nan min le thawhzat lawng kha rianrang tein thawk kai zuam la le tlamtling lomi um sual si le theihthiamnak ka van in nawl cia hna. Ka hin cung cem in rel ka van i zuam la le tangfah tein mu ka van rang ko la si khawh chung in ka van rel. Pakhatnak ah Zo Arpan 150, Iang Chin dollar 50, za khat tek Dr. Bawi nih a rak temtuarmi vialte kha ka mitthlam ah cuang cang. Khuang family 100 si khua Mang Cung Thawng, Mang Cung Hrawng Vun ti si maw, sorry, Ngun Thang dollar 50, Van Cung Hnin Thang ca ca a kuat piakmi si. Van Lian Hu nih 50 a kuat, Biak Thang Mualkai Mualkai a kuatu si. Sang Thawng dollar 50, Peter Lian 100, Thawng Peng 100, Rivang dollar 50, Lel Thang, Lel Luai Thang si, Hran Hring si dollar 100, Hram Tum Sawmhal Zephai si dollar 100, Uk Lian dollar 100, Cucun Bawi Sung dollar 100, Biak Hlei Thang Salen a thotu si. Lydia Fam Thluai Cin dollar 100 a van kuat. Cun Tum Hu 100, a kuatu Sang Hrin Mang Hmaikhah khuami si. Ngi Hu dollar 100, Rual Cung dollar 100, Pu Rual Heih Cung family an si. Salai Hnin dollar 100 a kuat, Mang Lian Thang Leitak, Mang Lian Thang pa a si, Leitak khua a si. Lian Thawng Cin dollar 100, cun Van Hu dollar 100 ci Pu Van Dawt Khu te chung Tinma khua an si. Biak Chin 50, No Lian 100, No Ceu Lian Rualbuk ti si. Mawng U dollar 100 si. Cun Zanmang dollar 110, Ramhre Lian 100, Tan Awng dollar 50, ka kan nu Pi Van Sui Thim min in si lai ti Pi Van Sui Thim nih dollar 50 tinak si. James Thong, James Tha Thong Hripi khua si dollar 100, Jonathan Kung dollar 100, Tluang Lin 50, Nawl Cung dollar 50, Arkansas ummi si. Van Iang dollar 50, Van Dawt Iang ti si. Dawt Cung dollar 100, Dawt Cung Tihnam khuami si. Lai Uk dollar 100, Thau khuami si. Benjamin Zathang dollar 100, se catial mi cu ka van rel ti lo, kan lung a fak tuk cio ti kha si ko hliam tuar mi hna caah. Tial Hluan Lian dollar 100, Ngun Siang dollar 50, Hramtin Bor thotu kha Hramtin Bor si. Sung Chin min in dollar 150, Mang Ceu family Mexican i um mi an si. Hrin Ceu dollar 100, Van Ci dollar 100, Za Uk Lian a si, amin kha amin taktak kha mu Van Ci za, sorry, tanglei ah an van kuat ah khan tanglei ah vung ti a tum le Van Ci Zuk Lian kha, sorry mu. Ni Dim dollar 100, Dot Kung dollar 50, Lel Hlawn Chin dollar 100, Lel Khar Khampat a si, Thawng Lian dollar 100, Sang Nawl dollar 100, Pu Siang Lian Hmung a si min kha, Ni Sung dollar 70, Ceu Bik Dau Chim nih khan a kuatmi si. Samuel Thawng dollar 100 si, Samuel Thawng Ruakhua si. Chen Phun Thang dollar 100, Van Peng dollar 100, Run Ro Run Romero dollar 100 si. Cun Van Di Thang dollar 50, Hlun Thawng dollar 100, Van Lian dollar 50, Van Bawi Lian family Khampat khua an si. Thatin dollar 50, Thalin Rim te khua. Ka van palh sual mi ka ngaithiam law. Sui Lian dollar 100, Phun Cung dollar 200, Mumu E dollar 100 si, Siang Ling Tiphul khua si a thotu kha. Nawl Bik Salen khua si dollar 50, Ti Thang Fanning Queen Thang ti si a min kha rel zia ka van thiam deuh lo dollar 100 si Bualte dollar 60 si Dauchim Bual Tiam ti si a min le khua min Van Thawng dollar 50 KT Khain dollar 100 Martha Parvang dollar 100 Ceu El Thawng dollar 100 Ceu Lian Thawng Thau khuami si Mang Za Lian Khuabung si dollar 100 Khin Thang dollar 100 Dawt Lian Dawt Lian Cung dollar 50 Lian Hu si Tlangte si Van El Hmun dollar 50 Dar Ceu dollar 100 Tiphul khuami si Ngun S Cung dollar 100 Kio Cin Van Bai dollar 100 Za El Thu dollar 100 Za Lian Thu ti si Thangzang khuami si Mumu E Pural Hei le Mumu E dollar 100 Roding Lian dollar 100 Paul Thar Tharte family ti si Vangva khua an si dollar 50 Sung Sung Si Tial dollar 50 Tanzin le Khin Khin khuabung an si Van El Thawng dollar 50 Van Lel Thawng ti si Zalian Zahnin Lian si Faron dollar 100 James Uk dollar 200 Iang Thanu a kuatu si dollar 200 Sui Thawng dollar 100 Nawl Bik Lulpilung si a kuatu Tlang Thang Tlang Thang kha dollar 200 si i a kuatu kha minung pahnih an si le ka text message na ka kuat le ka van remh te la kha kha na ka kuat mi ka hmuh ko hi ka tu ah van ka ngaithiam law cun Tuan Kip Rem Sang dollar 50 Zotheih family an si Run Thang dollar 100 Ralhu Vantlang a si kuatu kha Tawk Lian dollar 100 Ngun Chen dollar 50 Hrang Oi Thlualam khua Hrang Oi Thlualam a si Tinkip Thluai dollar 100 kha kha ka van thenh khawhmi van si ta si law aw cun hika hin ka van pe law la Pu Hu Thang dollar 200 Ruan khuami si Pu Bawi Hmung Lian Thlantlang dollar 100 Pu Uk Lian Leitak dollar 100 Pu Thawng Nawl Zotung Zotung si dollar 100 Reverend Phun Ceu Leitak khuami si dollar 100 kha kha ka van thenh khawhmi si la ka hrelhmi ka palhmi sual si le remh khawh ṭhan kan van i zuam la tlamtling lomi sual si cun thotu vialte rak kan ngaithiam hram u nan thawhmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei kai lawm. Tha tuk Walek petu vialte nan cungah kan i lawm hringhran kan peh ko lai peh a hau. Dr. Boy nangmah sinin pek awk na nei maw tuzan? Oh, siseh. Tikah si tuzan si kan kan tonmi cu kan pale nih khan an chim viar cang ko le caan a sau caah khan kan van nolh ti lai lo. Thinlung nih a celh lo tiang in kan thil tonmi si i kan lak chinnak tuah hin hmang thazaang tuah lak lak khawh zuam ko hna usih law. Vaurawng zun thil cu kan tuar sawh lai lo timi kha kan tuarmi a lak si lai lo timi tu kha kan i cu kan aupi peng mi kha si i hi vialte tangka kut na man samh thazaang na man chuahmi hi kan kut hmanh kan beng ngam lo mitthli he lungke thinlung ke kuai buin hi vialte hi tuzan hi thazaang kan chuahmi a si ti tu hi hopaoh nih kan theih cio mi kha si ka van chim duh ta le ka van rel thluahmah ve ko lai Uk Nawl Thang cin zathum si i he bulnak he khan operation cai khan van thawh chimi si mual kai si Van Chun Tei family 50 wa cheu kha cu text message na ka kuat mi zong kha ka van rel chi an van thanh cia mi kha pahnih kha ai tel chih mi kha a um nan message kha ka tlolh sual lai ti ka phan caah khan ka van rel chih dih ve le um Cungthang Sazul Hrawngvun 100, Dawt Hmung Hranhring 100, Tialkam Mawi Pa Hakha Phai 50, Thacung Nung Bawi 100, Van Em Mang 100, Van Tlung Cin Hriphi 150, Zungthawi 50, Niang Uk Hranhring 100, Lalbik Saikah 100, Lalramthang Dawn 100, Ramkio Thau 100, Nawltling Ramthlo 100, Van Sisung 50, Zamang Sihmuh 100, Jacob Tlung family Aibur 100, Pu Dar Mawng Aibur 100, Nitin Tial 100, Mangvel Ceu Tlangrua 100, Ruth Van Ni Ku zakhat, Khen Hmung zakhat, Ding Lian Sopum zakhat, Mang Doi Aive 50, Cung Bawi Thawng zakhat, Ni Uk Thang Aw zakhat, Thalian Bawi zakhat, Sang Lian Thu Thangzang zakhat, Pu Khar Mang Thangzang 50, Thawng Hlei Thau zakhat, Jem Ngun Lian Thau zakhat, Johan Dawt Cung Hriang Khan 150 kha bulhnak he zinghmuh ca he kan si. Biakchin 150, Tawkkung Ramthlo 50, Molly Hup zakhat, Hmunlipi LLC ti khan zakhat, Kap Hlei zakhat, Tawkcung Aive zakhat, Hmunsang Uk Thau zakhat, Tlanhlu Ralpel zakhat, Pu Za Ceu Cinkhua zakhat, Chan Thi Sang zakhat, Thawng Tha Peng zakhat, Darcung Colorado mi zakhat, Vancung zakhat, Benjamin Biak Chan Thang Ruakhua zakhat, Cung Thawng Lian Khuafo Cung Thawng Lian zakhat, Blessing Pa family Milwaukee 500, Pi Sui Doi kan kan Esther Pi 50, Hrang Kheng 50, Van Tha Ceu Thau zakhat, Van Thang Pui Tlanglo zakhat, Hre Lian zakhat, San Lian Mual Cin Van Tlang zakhat, Lian Bawi Tlangpi 50, Lal Biak Lungler 50, Cun The Grace Ministry timi kan mino hna kan Sailo Thang Sia Sailo Thang te group The Grace Ministry nih khan tu bulnak kofo tuarpinak ah khan dollar 1000 an man thawh ve. An cung kan i lawm tuk. Grace Ministry. Biakchin Par 50, Chumhnin Family Khampat zakhat, Lalhmun Thu Tlangpi zakhat, Jacob Thang Jacob mah cu bei nih Genevieve nih van thanh cangmi pawl kha ka han ka rak record pe hna ani ka van thanh ti lai lo. I Genevieve chimmi kha ka van rin lai. I Biak Cung Lian Ruakkhua zakhat Thuai nawn mah hi Genevieve nih a thanh ti lomi kha si men lai ca khan ka van rel than lai. GoFundMe ah khan 50, Kham Lian GoFundMe 50, Amos Thian Hlun GoFundMe zakhat, Ni Moi Sung GoFundMe 50, Sang Mang GoFundMe 50, Min chim lo khan fangkul, Zang Cung GoFundMe zakhat, Ro Ceu GoFundMe 40, Mary Par zakhat, zetin le? Na ka chanh ma? Chim ko, chim ko, chim ko, Pu Van. Zatling 40, GoFundMe 40, Za Cung Ling GoFundMe zakhat, Cung Thawng GoFundMe zakhat, Zung Thawi GoFundMe zakhat, min chim lo khan a thawhmi 30 le 50 a um. Min lo timi khi nan min ṭial nan philh le si. Dr. Boy, Dr. Boy chikat te J nih kha kha tuan deuh ah kha rak thanh viar cangmi pawl an si aw. Okay, okay. Si, okay, si ahcun um, um, GoFundMe Tial Thawn, Tial, Tial Thawn, Tial Thawn zahnih, Pu Zadun Dawn zakhat, Hram Cung zakhat, Morgan pa Zingpar min rak mi kha zakhat, Fungkah, Ngun Tin Sui Surngen 50, Van Ceu zakhat, Pu Tawk Cung le a naupa Pu Hre Kam DC ummi Pu Tawk Cung hi Canada ummi si zakhat. Zabik Bualteng kha nan man that zangmi kha message nan kuatmi si khan Pu Zabik Bualteng family kha zakhat. Ralpeng Thau 50, Zam Cung 50, Pu Zung Luai Zabung 50, Ceu Phun zakhat, Parthalen Nithang Siakhel Hrawngvun zakhat, Lian Hnin Thang zakhat, Ngun Bik zakhat, Zam Boih zakhat, Van Sui Li zakhat, Ngun Ceu Cung Thlualam 500, Reverend William Khen Chum Bik nan chim cangmi kha si message kan kuat caah khan zakhat van ṭial chih ve. Pu Ral Tei le an nu zakhat kha zong khan an chim cangmi ai tel rua ka ti. Ṭialrem 200, Bawi Thawng, Hakha Cawbuk 50, Thawng Za Ceu 100, Van Hnun, Milo Kiu mi 100, Hoivang 50, Suilian um, hi zong nan thanh cang men la zakhat uh, Sui Sui Lian kha uh, hla request nak ca khan biakku kha uh, cu hmun cu timi request nak ca Pu Lek Thawng chan ah thanh rua ka ti kha kha chim lo sual ahcun Pu Ngun Hnin Thang Hmawngtlang 50 Kep Hmung Hniarlawn zakhat Pu Kham Bawi Lian family zakhat Van Sui Uk Thau zakhat Pu Ceu Cung Vanzang zakhat Cung Er Khuafo zakhat Sui Meng Ṭial Sopum zakhat Siang Siang Cung Cin 70 Johan Za Thang Vomkua zakhat Sonia Meng zakhat Van Ceu Thawng Nabual zakhat Chan Tin Hmung family Lungding zakhat Cung Hu zakhat Thla Khar Cung Hakha Khuathar zakhat Bawi El Sang Hmangkul Van Lal Van Din Cung zakhat Mangzi 50 Zang Chawng Hlut zakhat Chan Cung Fungkah 50 Tluang El Thang 50 Van Tha Ceu Thau zakhat Mang Bawi le Lady zakhat Sailo Nu zakhat Hawl Hmung Bawi Tlung Zangtlang 50 Hram Cung Tahtlang zakhat Van Peng Thangzang zakhat Pu Thamang Vanzang 50 Sangcem Thangzang zakhat Duhtin Lian Vanzang 200 Pawpaw Tluangram zakhat Van Hre Lian zakhat Pu Ngun Peng Tlanglo 50 Peter Thai 50 Paul Tluang Peng Bualtak 50 Cung Hup Thang Zokhua 500 Hmun Cung Khar Thangzang zakhat Tluan Ceu Tikir zakhat Johnny Duh Vung Ceu 50 Lalnung mah hi GoFundMe khan Lalnung zakhat Zacung Fangkul Bawi Iang GoFundMe ah khan 50 Joseph Rung Hmung GoFundMe zakhat Lian Uk GoFundMe zakhat Tawk Hnin Ceu GoFundMe zakhat Sang Ceu Uk GoFundMe 200 Biak Awi GoFundMe zakhat Ngun Ceu Thawng GoFundMe zakhat Bawi Tluang GoFundMe a a chim mi si Okay. Asi cun GoFundMe kha cu J nih ṭuanvo a lak la thanh dih cang kha. Bawi Hnin Thang 50, James H Ling Malsawm 50, Salai Cung Ceu Thawng Vanzang 300, Pu Van Za Khum Sihcang 100, No Hre Lungler 100, Pu Cung Lian Thawng Khuafo 200, Chun Lin Sazul Thawng Vun 100, Van David Kha cu GoFundMe ṭhiamṭhiam an si. A hnu cem rak lutmi a si. Peter Cung Hup 150 ka tiang kha tu tiang ka van i khon khawh mi si. Cun ai thuat mi kha nan um message na ka kuat mi kha ka rin ka rak khawmh mi hna kha an si i ai thuat mi kha ka ka dang nan kuat mi kha a um pah len kha cu kan van remh te lai le ka vial kha siseh kan i lawm tuk i khuafo tuarpi tuarpinak thawh nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti te kha ke zong ka van chim ta ve. Ka van pe ti ma moi. Pu Thawng kha na van tam na nei rih ma? Ka van pe phot la le te. Ah. Ka lim lo, ka mit a ra la ka ngol. Ah, na maw lo, na maw lo, a tha, a poi lo, du sa ten. A rel zong kha a caan ah van lak lo ngai mi pawl kha um pa le. Ka van pe phot la le te. Ah, sau si lo in van ka tan te ko vai si cu no. A za ri sen te ko. Si ko, si ko. Si tunai kha run si sang zakhat tiang kha ka van rel i ka van pe lai. Tuang Tawk Zam zakhat, Hre Cung Thawng zakhat, Khuang Za Sung zakhat, Ceu Bik Ceu Bik family 50, Timo Yo Hniang zakhat, Tial Sung 50, Pu Ceu Bik Peng Ka hin Sushi Sushi ti lawng a rak lang i eh Ceu Kham Sang Zephai zakhat Thawngling Reverend Thawngling Mualhlun 200 Ram H Thang zakhat Ram Hlei Thang Thau si Far Chin Sung Hakha Farrawn Keptum caah Keptum Hakha Farrawn caah van thawhpiakmi si zakhat Ceu Hlei Ceu Hlei Zul 200, Zinghmuh operation caah 100 le tuarpinak caah 100 ti 200 a van kuat i Ceu Hlei Thang Sazul family ti si. Tumduh Tumduh Ling 100, David Sial Ling 100, Rungceu 300, Tawk Hnin 50, Biak Al Sang 50, Biak Nawl Thang 100, Bawi Nun Cung 50, Lal En Tluang Lal Lal Dun Lal Dun ti lawng khan van ṭial i kha khan Lal Dun ca a si dawh si 100, Bawi Lian 100, Thang Lian 50, Ngun Ngun Thang 50, Tluang Hmung 50, Salai Van Ṭha Peng Tikir caah a van kuatmi si. Cia Cia Tlem family Salen 100, David Zathuan 100 Salen si ni hi Van Van Nung Zathang 50, Vancung Nung Zathang hmunhelh a si. John John Thang Johan Thang 100, Zacung 100, Zalian hi cu khai okay ka van lim ka van lim la tang tam tuk hi tum zong tum khawh cawk ding si lo tu hi. Na mawh lo pasal na mawh lo vai ah ka van del than ta lai e tu nai bang ko ta Thang Thang Zing Thlawng 100, Tluang Uk 50, Hram Hram Si Bik 100, Tial Tial Ku 50, Salai Bawi Salai Bawi Hum 100, Toker 50, Hmaikhah Par Iang Pa van ti. Genevieve nih tunai a van kuatmi kha atu nai van relmi vialte kha keimah sinah 650 van kuatmi kha tu van hmuh ṭhan. Ceu Thang 100, Pu Van Duh Lian Thau ka van si ka van rel thlu cang rua tiah ka ruah i pakhat te chikkhat te van van zoh ṭhan ta hau ko cu. Hika hin vei ah pakhat te ka van hrelhmi Kep Hlei Thang Tikir 100, Tikir 100 hika hin chikkhat te lo 250 a vang ka kawm in le van thanh piak ta dawk lo ahcun mah kha poi ngai dingmi pakhat ka um le message ang ka kawmi vialte a hnu ah caan bang ka pe ṭhan te muai ka van zoh ta la. Mah vial kha si rih seh. Siseh, i atu hi kan caan hi tlai asinain kan van i hnek deuh cu a hau i zei si hmanh sile tu hnu nazi cheu hrawng hi cu overtime kan van tuan deuh a hau. Kan van i check kha kan van i hnek pah ko hna lai. Update kha biapi tukmi si. I a zei si hmanh sile kan hon bai record kha le um ca khan biak ku cu mun cu ti kha van sa ko law ka bia kan ngaih nak lawng van sau tuk ca record mi kha van tenh ta lo cu si khawh lo ca khan cu khawh sin update le bia hi kan pumon hi a kan thutpi peng i kan i lawm tuk. Eh, Pumawi kai lawm. La van request tu chung zong khan lunglawmhnak tampi ka nei le mah kha khua fo ca khan 100 le hla request nak ca khan 100 si le van i theih fian lo ca 200 te ka rak thawh timi kha keimah sinah khan thawng fiang van ka thanh le lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha van chim ka duh. Zaanglei ni a phen khawh lo mi ram nuam. Zan khuamui zong umpi lonak ram nuam. Lungrethei harsa tum ti lo na khuapi. Aw cu hmun cu. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak tein. Aw cu hmun cu kei ca hmaan a rak si. Pakhat le khat dohral um ti lonak hmun. Harsat buainak chungin zalennak ram. Khat le khat thinlung liam um ti lonak cu. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmuh te ti cun kan ṭahnak mitthli vialte an hun lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thangṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pe i. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Cu hmun cu kei ca van a rak si. Kai lawm. Yaku kan i lawm, kan i lawm tuk. Ah, siah cun update cu kan van peh ta cu a hau ko. Update van lim hau le Pu Thawng kha nangmah kha ka sian a herh van ti ta rih law. Na aw na mute. Eh, hello. Khuazei ka ka phak zong ka fiang ko ti. Na mawh lo, na mawh lo, Pu Thawng, na mawh lo. Mipi pawl rak ka ngaithiam ko lo, zei kan ti hnga thla. Message a hung mi zong kha a tam tuk lawmmam la ka rel cawk lo. Vai ka rel tawk cu ka rel ko le hi keimah pumpak message nan van kuat mi zong ka rel cawk lo, rak ruat thiam hram ko u. Lo hika kan khi kan si khawh chungin bank kha kan lak lai i ka chung khan ca nan ṭial mi ti zong siseh message zong siseh tuzan chung i tlamtling i kan tuah khawh lo hmanh ah khan hika kan cazin ah khan tlamtling deuh khan tawlrel khawh kan van zuam ko lai ti kha ka van chim ta duh. Ka van rel thlu lomi ai ton lomi um sual pingpang ah hika han van duh tharmi Siang Si Uk Siang Si Uk 50 Thong Thong Lin Thang Thong Lin Thang Zin Zin Lo Zin Hlawng 100 Tunai ka van ton lomi kha um sual maw? Ai ton lomi um sual si si le vei ah rawh zia rak ka thiam hram te u law. Umawi check na ka kuat mi kha nangmah nih van then te aw vei ah zaangfah tein mu. E e e ke ani ma ka than la e se ka. Te. Hika hin Japan min si ka ka hrelh sualmi um pingpang sual si si ahcun thaizan zongah khan kan van remh khawh ṭhan kan van zuam lai i uh, ka peh tawn dih ko rua ti cu ka ruah keimah cang cun le a tlamtling lomi um sual si si ahcun message nan bang ka kuat mi te zong hi a rak lut ko tiah rak luat rak luat ko u ka thenh sualmi ka hrelh sualmi um sual si si ahcun nan bank i ai zu poah ah khan cun a lut ko ti khan rak kan ruah piak ko law ti kha ka van nawl ṭhan ve ko hna. Khatiang kha ka van na lim ko ro dah ka ti. Message dang kuat mi te zong ka hmuh ko na tein pumpak in ka van na leh khawh lomi te hna zong an um ko hi. Le ruah zia tu rak thiam hram ko law kan tlam tling thlu kho deuh vak lo men la ruang cu a van tam ngai tikah khan. Okay. Siseh. Pu Mawi ka tuah lo lo la maw? Chikhat te atu ka van thanh ve ta la vai te kha. Hripi Hripi Sang Hlei Thang Cinzah Sang Hlei Thang Cinzah Hripi dollar 100 Pu Thawng nih atu nai i check i na rak rawn mi kha a lut ko kan i lawm. Cucun Pu Mawi. That Ci Lian dollar 50 tikir kan i lawm. Pu Mawi chikhat chikhat te. Elo elo. Kha vanlawng a rak kai ṭhan ti si le kei kan chuah tak hna lai mu kha thlacamnak rak kan bawm ko u law a chuahtu vialte kut a samhmi phaisa chuahtu vialte nan cungah lawmnak tampi kan nei i bye bye. Kan i lawm kha Bawipa nih him tein in zohkhenh ko hna seh law. Ha a si ahcun update cu kan si khawh tawk te cu kan van lim ca hau le Pu Van nangmah kha van ti ṭhan ko. Hello siseh kha Bawi Vanmual Thar bulhnak dollar 100 Zinghmuh operation ca dollar 100 Vanram Bawi Thlantlang Farrawn bulhnak dollar 100 Khuazathang Kopsaba Khitkit nu he Zinghmuh caah dollar 200 bulhnak ca dollar 200 Pu Ngun Chawng le chung 100 Pu Ceu Hmung Sopum Khuafo caah dollar 100 Pu Lai Hi Tlangte Khuafo ca dollar 100 Zinghmuh operation ca dollar 100 Tumthang oh sorry min chim lo ding ati dollar 50 Pi Sui uh, min chim lo ding phat in dollar 100 Pi Tuan Len Thau Khuafo ngaihchiatpinak 50 Pu Ṭial Uk chungkhar Bungkhua Brisbane Khuafo ca dollar 100 Pu Tin Thleng Hmaikhah Zinghmuh operation ca dollar 100 Pu Kio Hlei Khuahlun Hakha Khuafo dollar 50 Pu Thawng Or Salen Khuafo ngaihchiatpinak dollar 100 Khamh Peng Lian Vanzang Khuafo ngaihchiatpinak dollar 100 Sangnawl Hlawn Ceu Leitak Khuafo ngaihchiatpinak dollar 100 Tluang Awi Hniarlawn Khuafo ngaihchiatpinak dollar 50 Pu Thawng Ṭha Ceu Hriphi Khuafo ngaihchiatpinak dollar 100 Pu Mual Hu Cinkhua Khuafo ngaihchiatpinak dollar 100 mah vial hi si kan i lawm tuk. Kan i lawm Pu Van. Ma GoFundMe te khi ka van lim ta ko la tlawmpal te si ko e. Oh, van lim ta, oh, van lim ta. Gracie Lal timi nih khin fanghra, Mary Mie timi nih dollar 100, Dot Char nih dollar 100, Jenna Chris Sungpar nih dollar 50, Van David nih 50, Du Dung Tha nih 50, Lian Nung nih dollar 100 mah vil. Ka si kan lawm. Kan i lawm. Mawi ke pahnih te ka van nei ve. Hello. Van Za Hmung dollar 100, Reverend Van Thuam Cin dollar 100 ka sinah an rak kuat ve. Ni lawm. Pu Alek te van tuah ṭhan dingmi na nei ti maw? A van i chapmi pakhat nih te um. Tuan deuh a tlangthang timi nih a kuatmi dollar 200 kha Bawi Hu Thawng Lungzarh khuami le Van Peng Cung Tlangkhua hna nih an thawhmi si ti kha van remh ta ka duh. Cun an van lut tharmi Mimi Iang Ngun Iang Hnem si dollar 50 cucun Nikhar family dollar 100 kha kha hong lut chapmi si. Kai lawm. Te ka sin lut chapmi kha Tial Chum Mang Tial Mang Chum dollar 100 Uk Cin Thang family dollar 100 Pu Tial Hlei Sang Thangzang 50 Ngun Tin Par Tikir 50 Bawi El Lot 100 Cherry Cung 100 Sui Par 100 Ngun Uk Fungkah 100 Pu Thang Er family Zephai 100 Lian Cung Tlangpi 100 Peter Cung Hup 150 Thun Lin Sazul Hrawngvun 100 ka chim cang rua ka ti. Ka vial kha a duh a van lut chap mi si. Cucun message na kan kuat mi a lut maw nan kan ti mi kan a lut lo mi kha kan thanh lo mi kan um le cheukhat cu an lut kho lo mi kan um tak ko kha le kan van zoh lai le thaizing thaizan thawng ah update than khawh kan van zuam te lai nai hrawng hrang kan zel kha zahan lebang kha cu a lut kho lo mi kha um um len an lut lo kha kha le kha kha ruah kan thei ve lo le tuzan ha an lut an van tha ngai ko cang ko an lut pah cang ko atu kha Cherubim family Bualtak tinin dollar 50 tu rak lut than cu vial cu si. Hi Pumoi pakhat te van pe ta ding van herh than mi cu vei ni khan lo Dallas thong i ummi tikir chetṭhat bu nih khan dollar 500 ma cu an bang ka kuat cuahmah le kha update rak kan tuah piak chung te ko ang ka ti le kai tuk chol lai tia ma ka te kha update ka van tuah piak hna. Cun hika tawk hin tlangrua kha al vei ah ka van kawl kho di lo le tam ngai le rak kan ruat thiam ko rih law vei ah a lut ko ti khan rak ruat ko na bank i ai zu ko ah khan cun mu ka te khan rak kan ruah piak chung ta ko rih law ka van kawl kho deuh rih lo cun hika hin check check ka van ka mi kha ka van kawl kho ti lo kam si check kan van ka mi te khan um le che ko kan hin kan thlau ko ye Se check an va ka kuat mi te um le ma kha kha van zoh kho ti lo. Si ma ta khan van sa ko rih ne se wai ai lo. Lo pakhat te ka van hrelh sual mi um ve le Pu Zakil Thang Vancouver um mi te chung nih dollar 100 kan i lawm. Siahcun tuzan kan update kha kan van i lim pah tlangpi. Si ko lo Ka peh law law lai. Oh. Kan kan dih na timi a hmaannak dingah ka van peh lai. Pu Duh Bik ti khuang tum dollar 100 Cici Tlanglo Brisbane dollar 100 Pu Van Lian Cin Hriphi dollar 100 ka van chap. Hmm. Kan i lawm ee, petu vialte nan dihlak cung kan i lawm. Asiahcun tu hi kan nikhua hi tlai thluahmah cang i tuzaan hi arfi kan van rel lai maw? Rel awk tha maw? Ra kan pe mi ka cu pahnih khat te lawng an si le thaizan le te kan rel te ko a dang deuh tuk a caan cang le. Si. Kan caan hi tlai cang ca ruah zia van kan thiam law thaizan lei hi thaizan program kha nu lawng te nih caan an hmang lai. I kan ralkap lei zong an ra lai. Cun kanmah ram lenglei in nu lawng te zong nih caan an hmang lai kha kha thaizing ah an hmanthlak tuzan ka dih khawh hmanthlak pawl ka van tar lai i ka thian thaizan zong kha ṭhutpinak program in caan kan hmang ṭhan lai. Tuzan ah kut a rak samh rih lomi thaizan ah kut samh khawh a si rih ti kha mipi nan theih dingah van chim ta ka duhmi si. A tlangpi in tuzan i kan hmuhmi cio kha kan van fonh khawhmi a um maw? Kan van chim kho hnga maw? Vai nih Pu Alek nangmah nih van zoh tuah. A lut mi paoh khan. Atu a hong lut thar mi te Bawi Dun zakhat a van kuat ṭhan mi a van hmuh. Cun Hempar 50 kha hong lut thar mi si. Total nangmah bank vang kau na. Se ka kan kan nih Canada hi bank hi cu vei lo a dang dang ah khan chiah se kei hi a sayin in cun 2700 a lut Canada in. Pu Mawi, ka van zoh ta la mu keimah sin lut mi lawng ka zoh le an midang ta kha ka van zoh rih lo le a dang van tuah chung law. J kha a dang te na zoh kho maw? Na total. Oh, keimah ta keimah sin keimah ka zel ah lut mi kha cu a total in 650 si. GoFundMe kha cu ka rel kho rih lo thaizing tu ah. Kei kha 800 si. Tu te kha 800. Dr. Bawi kha a tlangpi na van fonh kho ma? Pulek pulek sila ai phone viar cang ko la tam u cum bank kha cang lo. Mun khat pi a va lut kho dih ti. Oh oh mun khat lut kho viar cang. Kei a dang cio nan bank khong in nan rel mi saruak ti cu. Pu Thawng le keimah le Pu Alex kha kha nak kha vai khat. Mun khat iPhone viar cang kan kan number pathum kha khoi kan kuat poah ah bank pakhat a lut dih. A tha tuk ai. I chikhat te mu ka han Biak Ceu nan laklawh karlak ah Biak Ceu tu bak kha zakhat a rak lut ṭhan. Cucun Hang Lian zong dollar 100 atu ah khan hong lut ṭhiamṭhiam. Khat te ka van zoh ta lai i. Wai lo. Na van check chung ah tuzan hi hika hin khuafo kan pastor pa a ṭhu i caan saupi kan hmang ko nain minute pahnih thum tete cio in kan farle te zong kha ngaihchiat hrawmpinak nan lungduh bia te kha van chim ta law Meli Sui ka van sawm ta duak lai kan sinah ṭhut lonak zong sau i. Siseh, Pu Mawi lunglawmhnak tampi ka nei. Vaurawng zong ka ṭhut lonak sau taktak i a ngai zong ka van ngai hna. Mipi zong ngaih nan um tak ti kha van chim ta ka duh. Cun atu bantukin nizan ah kan tonmi Khuafo khuami nan tuarmi hi ka zawn ah kanmah Chinmi mipi vialte siseh Vaurawng member zong nih kan in tuarpi hna ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh i i atu 2023 December thla ma si January ka ṭhut lio ah dek ka chimmi cu 2022 nak in 2023 ah hin mipi zong tam deuh nunnak kan pek lai khua zong tam deuh a kang lai minung minung an kan tei khawh lo tikah zeitluk in dah an lungdongh lai i zeitindah surrender an tuahnak ding caah hin zeitindah mipi lungthin kan lak lai ti an i zuam lai i mipi lungfak taktak ding in le mipi lungdongh tiang bak in hin ralhrang pawl nih hin an kan zuam te lai ti ka rak chim bal. Cucu atu ka van tuak tikah hin kan ton thluahmah hi hnu hinnak zong in a fak deuh zong in kan ton rih kho. A ruang cu an kan tei ti lo tikah hin zeitin kan tuah hna hin dah an lung a fah lai i Kawl holh van chim cu let an hmiauh lai, sung an pek lai ti hin an i zuam mi si ve caah Cuti si tikah a hramthok i Pu Cung te chim bantuk khan aho cio paoh i rak i ralring dih hna usih ti kha van chim ta ka duh. Naite Laitlang lei kan tlun ah khua pakhat ah ka lungtling takmi cu CDF nih khor ne dong khat ah khor pakhat cio nan i cawh lo ahcun dantat salai an ti le January thla dongh kha a donghnak bik caan an pekmi hna si. Le cu ahcun CDF pawl an rak ra le inn khat i khor an i cawhmi cu an check piak cio hna le a thuh le a san pawl zong an zoh le an khor cawhmi an zoh le a cungah vawlei pe hnih chah in nan ti ṭhan la hei te bantuk tete an check piakmi hna ka zoh le kai lunghmuih taktak maka zon khua te kha cu bantuk in cun ho paoh kanmah pumpak cio zong kan hna ngam tuk hlah seh i ralring cio hna usih ti zong kha biacah kan duh hna kanmah tein kan i ralrin lo ahcun kanmah kan nunnak kanmah tein hin a kan i kilven a hau ti kha van chim ta ka duh. Cun atu bantukin khua fo ah hi bantukin sualnak a nei lomi ngakchia in zeihmanh a thei lomi tiang hi bantukin hramhram in kan nunnak an kan lakmi hi kan lung a fak bak kan lung a fak tuk hringhran. Hi kan dirhmun van zoh ah hin kanmah Laimi tampi ralhrang he aa pehtlaimi pawl tampi kan um le hi bantuk thil a si komi kan hmuh komi minung thluak zong a nei lo i hi bantuk a simi hna kan ṭanh ko rih hna ah hin cun ram chungah kan ummi zong hi kan thlingza tuk ding si ti kha van chim ta ka duh i zeikhom a si ah khuafo khuami kan in tuarpi hna Bawipa nih hnem ko hna seh. Atu i mitthli he thlaici nan tuhmi hi lawmhnak theipar kan zunnak a si lai i nan mitthli nan thisen he thlaici nan tuhmi hi a lak a si te hrimhrim lai lo ti kha van chim ta ka duh i Bawipa nih in hnem ko hna seh tiin ka bia ka donghter. Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uh, battery te Ka vun caan zong a vun tlai pah cang ko natein kei kha cu tam ka rak chim lem ti la lo. Nizan i a cangmi thil ruangah ka hin Aizawl lei in kan nih unau zong kan ngaih hi a chia tuk. Pathian sinah hin kanmah zei ka ti la kanmah ral ral ralzam maka lei i Mizoram i a zammi nih hin kan khupbil hna a tlawm tuk maw, Pathian sinah kan mitthli tlakmi hna a tlawm tuk mu ti hna hi kanmah le kanmah hi kan ngaihchiat tuk lung hin kan i check. Kan tuar tuk cio ramchung ramleng ummi nih le zeitin ka chim la zong khi ka thei lo kan tuar khi van chim te deuh ah khin cun ngaih khi a chia te deuh la mu. Le khua khua khat i mithi ruak mah zatzat vun i ton kha hohmanh nih celh cio ding si lo. Kanmah le khua cio in kan tuak ding a si ah hohmanh nih khin kan duhmi thil zong khi a si ding si lo. Le minung nunnak cu sunlawi bantuk in dollar ma cazat in kan in pek la million trillion hmanh in kan in pek la le na nunnak hi kan in lak la tiah rak kan tan ha sela hohmanh nih a duh cio ding khi kan si lo. Cu ruangah cun tuni tu chun ah hi bantuk in khuafo thawhbur ah a rak burhmi vialte zong nan dihlak Bawipa nih a let in in cham ko hna seh. Kan ngaihchia tuk cio timi te kha van chim ta ka duh le tuni i ngaihchiatpinak a rak langhtertu vialte kutput he rak rami vialte Vaurawng tlang ah a rak a rak i ṭhutpimi vialte dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kha si ko seh. Hello. Lawm tuk ai e. Miak ku te na ser mi te van chim ta ve ngan thaw van i chuah ve. Oh, elo Pu Mawi kai lawm. Le khuahrin tlang hla hi kei hi a rak sa ve mi ka si le khuahrin tlang hla ka sak zong ah hin khua fo mino tampi lungzarh ah video kai zei zong ah khin video zei an rak kan bawmh cun in siang ka kainak hei ti bantuk zong ah khan ka hawi le tete kha an van um pah le khi tluk hin kei yin hi mi khua nan si kan ngamh mi hna khua nan si le hi tluk in chiatnak nan van ton tikah hin keimah ka khua tluk te bak in ka rak khan sa le ka umnak hmun in a a zei ti ti tuar awk le zei ti ti van hnemh awk biachim awk zong kan thei lo kan umnak hmun te tu in mitthli he thlaza kan in campiak hna le tuzan caan ah kut a rak samhmi mi tampi van zoh usih law kan miphun ning pi in kan in tuarpi hna nanmah lawnglawng nan si lo kan miphun ding in kan in dirkamh hna kan in tuarpi hna a tang rihmi kan kan nu le kan pa si hna seh kan u le kan nau vialte zong kan si khawh tawk in dirkamh zungzal kan in zuam ko hna la kan in philh hna lo timi te kha ka chim khawh tawk siseh Bawipa nih a tang rihmi nunnak vialte zong in veng him ko hna seh timi te ka chim khawh tawk si ko seh kai lawm. To ke kan i lawm. Yang yang he thu kho maw tu hi? Okay. Eh. Yang yang na sehermi te na seremnak ah van chim ve na duhmi um cun van chim law. Siseh Pu Mawi kai law caan zong van sau ngai cang natein harsatnak a tuarmi ngaihchiatnak a tuarmi khuafo khuanu khuapa hna nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna kan in tuarpi tuk hna timi kha van chim ka duh. Nanmah nih nan ton taktakmi atu a lenglei in kanmah nih kan in tuarpi tuk hna ti kan tuarmi nak let tam tuk in khin hmuh khawh loin tuarnak nan nei la timi zumhnak kan nei. Kanmah cu kan ka in kan hnemh kan in hnemh hna kan lungthin dihlak in kan in tuarpi hna nakin a taktak in mi a hnemtu cu Bawipa si. Nan ca zongah thla kan cam zungzal ko. Bawipa tu nih in hnem hna seh law thluachuah in pe hna seh. Hmailei kan ram a ṭhat tikah ram ṭhangcho taktak le khua ṭhangcho khuadawh taktak ah kan ser ṭhan te hna lai. Lungdong loin kan ram ca thla cam ko hna usih timi kha van chim chih ka duhmi si Pu Mawi kai lawm. Siseh kan i lawm tuk. Update kan van a van lut ṭhanmi update dingmi kan siaherhmi um maw hotel? Hi hika hin check ka van tuah khawh lomi kha check a van kuami kha Vanling Hakha Cawbuk zakhat kha kha check na van kuatmi kha kan rak hmuh ko ee tiah si van nolh ṭhan ta ka duh ko. Message tete in nan ka kuatmi ka kuatmi a lut maw vai ah zei thla law vai vang ka chim tuah tiah nan ti pawl kha tuzan a hong lutmi te kha a tam deuh tikah khuahngal nan tam i cu ruangah khan 50 te zakhat te nan van kuat cio mi kha na min van kawl ṭhan ning kha kan a harh ngaingai tuzan ah hin cun. Kha ca khan na bank i ai zuh po ah khan cun hika ah bulhnak ah khan kai tel ko, a lut ko ti khan rak kan ruah piak ko u law ti te kha ka van nolh ṭhan duh a donghnak te ah. Mawi kai lawm, mah vial kha thar ka van tuah khawh mi si. Lo, kan i lawm, kan i lawm. Keimah thar ka nei. Okay. New Zealand in Danny Bandot Matupi bulhnak New Zealand dollar 200 a si i tutan bulhnak ah hin New Zealand ram in New Zealand dollar 1000 a si. Cun Australia in 4550 a si. 4550. Mm. Mm -mm. Siseh kan i lawm. Siseh, Pu Alec, na van ti kho maw? A hrawng thlang i lawng in ka chim khawh la. A hrawng lawng, a hrawng thlang lawng lawng cun a van i lak lawng ngai le nizan ta zong kha a lut mi um pa cucun ka van thenh hlan ah ka khat te thawng thenh ka duhmi nizan le tian zan hrawng i a lut kho lomi kha tampi um kha kha ruang cu kan bank kha khi kan number vialte kha bank pakhat ah kan fonh caah khan khakha security in an kan block caah khan si. Cucaah cun khi zinghu operation ca i a thomi nan bank ah khan ai zuh lo a si ahcun zaangfahnak tein kha ka kuatmi a lut lo ti kha si lo si an in khirh ṭhan hna si ahcun a lut lo ti kha rak thei u law nan rak kan kuat ṭhan khawh ti kha nawl kan duh hna. A ruang cu an rak kan block caah khan a lut rua ti nan ruah na tein nan bank ah khan rak check ṭhan u law ai zuk lo men la tian zan hrawng ni zan hrawng nan kuatmi kha. Cucaah cun tuzan to he cu a ṭha dih cang. Tuchun ah khan kan remh cang le a ṭha dih cang ti kha kan thanh ta ka duh. Le tuzan ni lutmi hi a laklawh ngai le bank zong ah khan atu a luh ning zong khi a fiang sai rih lo. Tampi kha voikhat luh a luh caah khan process ah a um dih le kha caah khan tuzan i kan thawhmi hi kai i Dr. Bawi phone number, keimah phone number, pa thong phone number i pathum i a lutmi kha ka khanh hman ning ahcun ka van ruah ning le keimah si lutmi dihlak hi thong 30 le tlawmpal cu si la tiah ka ruah. Thong 30 cung cu si. Kan i lawm, kan i lawm. Thaizan lei tu ah felfai tein kan van Thaizan lei tu ah cu ti kan van thanh khawh cang lai. Te kan i lawm taktak thotu vialte thaizan tu kan i tong ṭhan hna lai. Cun je kut ah caan donghnak kan van chiah rih ko lai i donghnak van kan tuah piak seh thaizan tu kan Donghnak te rak ka van ka van chim ta la donghnak ni thong mang sindora zakhat cun ramceu sindora zakhat kha tu donghnak tu van lut chap mi si. Thotu vialte nan cungah khan ngaihchiatnak a hrawmpitu nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk ve ti zong kha van chim ta ka van duh ve. Hello siseh, Dr. Kan lawm. Keimah sana zong khan a donghnak ah Par Ṭha nu Aibur kan khuami Aibur Par Ṭha nu sin dollar 150 khi keimah nih ka rak pek piak chung ti lai i amah tu nih amah tu nih hnu ah ka pek ṭhan ti lai. Mah nih 150 a rak thawh ve timi ti kha a donghnak ah von thanh chih ka duh. Le se tuzan zong hi khuafo ṭhutpinak caah kan ṭhutpitu mipi kan ṭhutpi lawng si loin chawva in kutsamtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan ngaihchia kan ngaihchia lio caan te si ko hmanh sehlaw Pathian nih hmailei ah zei kan ti lai a nuamnak caan ṭha rak kan pek hram zokzok ko seh. Ya ticun kan tuarmi hi a har ngai, tuar a har ngai cio cio, kan tuar a har ngai cio cio. Tiin kan ṭang kan lei ah ṭangtu Pathian nih zei kan ti lai atu nunnak a liammi khua khuafo khuanu khuanu upa hna siseh atu a tang rihmi khua khuami cungah siseh Pathian nih hnemnak in pek zungzal ko hna seh law kan ngaihchia pi kan tuarpi cio timi ti zong kha donghnak ah keimah nih ka van chim khawhmi siseh law hika hmun in khuafo aiawh in a rak ṭhumi pastor Saya Aaron cung zongah kan i lawm tuk hringhran tuzan na kan caan na kan pemi cung zongah kan i lawm i nannih zong Pathian nih hnemhnak ah in pek ko hna seh tiin keimah zong nih a donghnak van chim khomi siseh law chawvan kutsap nan dihlak cungah kan i lawm tuk i thaizan tu ah dam tein kan i tong ṭhan rih ko lai i thaizan zong hi khuafo caah ṭhutpinak caan a si rih lai i tangka zong thaizan ah khan tuzan a thaw rih lomi pawl thaizing ah zong thaw khawh si timi zong kha van chim chih ka van duh le mah vial in khin kan caan khi kan donghter ko lai i kanmah le kha cu na le hnih leng khi cang ko i kutthlir bu tein mangṭha chun ṭha kan ti hna lai maw kan i lawm.